guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together,
people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen!
guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together,
people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kenia Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission. And mga tugang maray na aldaw Bicolandia and sa gabos pong mga paradalan kan sa tuyang special program or special coverage digdi po sa Peña Francia Festival 2019 special coverage. Iyan po atod sa Indokang One Media TV 48 Naga. And of course, ang enterang pwersa po kan sa muyang telebisyon and radyo po digdi sa Bicol region, kita po nadadalan worldwide via Facebook and of course ang sa tuyang TV and sa tuya pong mga station sa radyo. And kita po nadadalan free to air TV 48 and sa Sky Cable Channel 13 and sa Planet Cable Channel 23 and kita din po nadadalan sa Converge Channel Cable 23, Cáceres Cable 13 and of course kita po nadadangog sa 89.1 Idol News FM Legazpi and sa 105.5 Idol FM News FM Naga.
and sa 107.5 Hampas Radio sa Daet, and sa Pasada Rinconada FB and YouTube, and nadadalan man din kita via Facebook page kang One Media TV 48 Naga, and sa IMJ Interactive FB page and YouTube. Iyan po simulcast, broadcast, hatod po sa indo kang One Media TV 48 and 105.5 Idol News FM. And of course, ini po ang sa indong lingkod, Bong Villacruz, and sa satuya pong special broadcast or special presentation kang Peña Francia Festival. Ngunyan po, aldaw na Biyernes, digdi po sa Naga City, and sa lahat pong ating mga devotees and guests of Our Lady of Peña Francia, good afternoon po. And saan man kayong sulok ng ating mundo, kami po ay maghahatid ng mga information coming from our main studio here at the Naga College Foundation dito po sa Naga City, Studio 2. And of course, mga kaibanan ko po, ang station manager kang Idol News FM, si Manager Ken Cabaltera. Good afternoon, Idol Bong, and syempre good afternoon, Father, and maray na hapon sa gabos na parahin na nyog and para antabay kan One Media TV 48 and kan sa Idol News FM Bicol. Syempre, Idol Bong, Yes. di taman makukuhaan na bilog na istorya kan gigipon na translasyon procession yun na pagkahapon kung wala kitang mga pag-iriba, may kitang pag-iriba hali po sa luwas. Sa muyang news team, nakataltag po yan sa kalabaan kan Peña Francia Avenue, pasiring duman sa 15 Martires and Elias Angeles, Naga City, sa maisatod niya to ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia and Divino Rostro sa Metropolitan Cathedral. Inoton niya to ang satuyang news team dyan sa Peña Francia Shrine, kung saan duman maghahalian sa tuyang procession. Ang satuyang cameraman duman, iyo si John Carlo Lozada, Okay. and ang satuyang technical support, yaon dyan si Idol Peter Peramosil. Ayan. And syempre, sa sunod kayan, ang sa Rosa Live Point niya tungo niyan, ini pong yaon digdi sa hampangan kan Funeraria Imperial. Yaon po dyan, ang satuyang anchor, ang satuyang anchor dyan, iyo po si Idol Ervin Realuyo, and syempre si Idol Charlemagne Gail Harris, si Brian De La Cruz, yaon man dyan, and si Jam Kinyaw, ang satuyang mga anchor dyan. Ang satuyang cameraman, kaibanan niya to naman si Darwin Azanyes, Rica Rejet Bilaos, and Divina Villamer, nasa technical department po yan. Sa Carmen Hotel, igwa kitang live point duman, Idol Bong, makakaibanan niya to ang satuyang anchor duman, iyo si siyempre kaibanan niya to si Idol Maki Palomania, and si Teresa May Festin, si okay, yun lang pala ito yung mga anchor duman. And ito yung cameraman, kaibanan niya to duman si Archie Cruzata, nasa technical support iyo si Garnet Pasobilio, si John Michael Ong, Jolie Caballero, and si Maki Palumanya, so yung anchor duman. And sunod dyan, ang Plaza 15 Martires, pinanginginutan ang sa tuyang news team duman ni Idol Don Aguilar. Tama? Adonis. Si Idol Adonis Aguilar, kaibanan si Idol Richard Malate, and Si SK Federation President Kylie Tripulcra. Yes. And ang sa tuyang cameraman duman, iyo si Ivan Villano, and si Romel Berbil, ang sa tuyang technical support, and si Jewel Claudia. Sa Cathedral, nakulon po kitang live point, igwa po kitang 5 na live point ang aning maihatod niya to ang translasyon na procession ngunit na pagkahapon. Ang sa tuyang cameraman duman, iyo si Kenneth Pulagne, and ang sa technical support, iyo po si Norby Joyce Norieste. Ako po si Idol Ken Cabaltera, ibanan po nito kami, sundo matapos ang sa tuyang translasyon ngunit na pagkahapon. Okay, Manager Ken, and syempre po ang sa tuyang mga kaibanan digdi sa mga sa tuyang studio, sa tuya pong mga technical support and nasa technical side sa
Idol 105.5 yaon si Idol Nox, Engineer Nox, and si Julie din sa One Media TV 48 Naga. And yaon digdi si ang sa tuyang mga pag-iriba sina Irene and sa iba pang mga pag-iriba. I-introduce ko muna ang sa tuyang mga kaibanan sa interong duration kan sa tuyang broadcast digdi sa tuyang studio, at siya na balikan ta sa tuyang mga pag-iriba digdi sa studio 2 kang One Media TV 48. Of course, ang sa tuya pong Dean kang Theology kang Holy Rosary Major Seminary Rector, ang sa tuya pong Reverend Father Joey A. Gonzaga. Good afternoon, Father. Good afternoon, good afternoon sa gabos na naghihinanyog po kan sa inyong programa, Viva la Virgen, Viva el Divino Rosso sa gabos ng mga deboto kan sa tuyang mahal na ina. Oo, Manager Kent, si Father Joey, ano na ini, 2 years na, panduang taon na ini, digdi sa 105.5 Idol News FM, and of course, sa One Media, nakaibanan ta na si Father last year. Iyo, actually po, bako ko lang ng pagduwang taon, takang yaon pa ka mo sa PNB. Okay, oo. Pirang beses na akong naging PNB guest sa pagpaliwanag. Siguro, personal na devotion ko na yan sa mahal na ina. Na every year akong pig-asay ni Father Louie, ang in-charge kang social communications din sa Cáceres, para tabangan na magpaliwanag dapit po sa satuyang ginigibong translasyon, as in fluvial procession, kapistahan ka sa tuyang mahal na ina. And ini kaya baga Father, traslasyon and lalong-lalo na ang kapistahan ni Ina and ang fluvial procession. Sa samuya ng aning mga nasa broadcast media, ini po nagiging reunion na kang sa tuyang mga broadcast and mabalik muna kita pag sa commercial, medyo may mga technical sikasuhan po ang sa tuyang nasa technical side, so balik muna kita sa tuyang commercial muna po. Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! ¡Viva la Señora de Peña Francia!
it's me, Kaylee Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kaylee Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together,
people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Hi guys, it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia, it is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen!
And kaibanan ta po si Manager Ken Cabaltera, and of course si Father Joey Gonzaga from the Holy Rosary Major Seminary. Good afternoon po, Giraray Father and afternoon Manager po. Ken. Good afternoon, Idol Bong, and good afternoon, Father. Good afternoon po. Ang good afternoon sa Gabuso, naghihinan nyo kayong programa. Gabuso mga devotos kan sa tuyang mahal na ina. Okay po, mga tugang, at this point in time, si mga nagdadalan po sa Satuya sa telebisyon and sa Facebook Live, and nagdadangog po sa mga istasyones kang radyo, kang Idol FM, digdi po sa interong Bicol. Sa mga oras pong ini, nagpuon na po ang subago pa nagpuon ang prosesyon, and nagpuon yan at exactly mga 1 o'clock in the afternoon ang prosesyon po kang sa tuyang mga estudyante, pinanginutan kang marshal, kang mga sakristan and mga eskwelahan pribado and pampubliko digdi po sa Naga City. At this point in time, iyo po yan ang mga nangyayari ngunyan na pagkahapon. Digdi po nagpuon sa kalabaan na Campena Francia Avenue, pasiring po sa Elias Angeles hanggang po makaabot sa Metropolitan Cathedral ang satuyang mga estudyante. Okay, ngunyan man po, putol na ang signal kan mga telco sa digdi sa Naga City, and sa mga nakantabay sa tuya sa pagikan Radyo Idol Bong and Father, advice niya to siguro kung igwat sindang mga darang lunadan dahil na paggalaog digdi sa kasentruan kan Naga, tasarado na po ang kalabaan kan Peña French Avenue, parte kan Magsaysay, igwang putol dyan ang MT Villanueva Avenue, wala na pong ano dyan, mayo na pong pinapalaog na lunadan po pa kasubagong alas 11 din pag-aga, and an Elias Angeles Street, of course, and so mga palaog na tinampo dyan, wala na pong pinapalaog na anuman na klase ng vehikulo para po sa seguridad man kan gigibon na traslasyon na prosesyon muni na pagkahapon. And of course, katakod kayan na Manager Ken, advice ta sa mga pasiring padigdi po sa Naga City, si mga yaon dyan sa part kang si Pocot area, and yan pong parte kang Milaor, Pamplona. Digdi na po kamo kayan malaog sa may part kang Sarong Mall dyan sa Sabang. Dyan na po ang parang tipunan ng mga loading and unloading kan sa tuya pong mga passenger na mga deboto na niina na madigdi po sa may part kang sa tuyang traslasyon procession. Iyan man pong yaon sa part kang Legazpi, Pili Nabua and part kang Ocampo. Digdi na po kamo kayan sa may part kang CBD1, dyan po sa may Panganiban Drive, and mga intersection dyan, may mga parking space. Diyan na po kamo diyan na po kamo makakalaog sa may Panganiban Bridge, and digdi po sa may part kang Magsaysay. And ini man pong mga nasa part kang Calabanga, Magaraw and part of Tinambak, hanggang na lang po kita digdi sa may boundary kang Bagong Bayan Sur and Bagong Bayan Norte up to Calawag. Sarado na po ang tinampo digdi sa sabi nga ni Manager Ken sa may MT Villanueva Avenue, sarado na yan, and grabe na po ang traffic dyan. Kaya hanggang nasa nakita sa may part kang boundary marker kang Naga City and dyan po sa Kanaman. So, balikan ta po si Father Joey para po sa mga sa tuyang urulay about ini pong devotion kay Birhen Santa Maria. Ngunyan, Father, ikapira ng taon Ang Divino Rostro po, ika 137, 137, asin ang Peña Francia 309. But sabihin po, mas nainot ang Peña Francia kaysa Divino Rostro. Opo. Asin ngunyan man, siguro sa kaaraman kang kadakol ng mga deboto na day aram ang nangyayari ngunyan. Ngunyan po iyo ang kapiestahan kang Divino Rostro, asin man kapinunan kang pagnubina sa Our Lady of Peña Francia. Sa ihahatod sa katedral,
ang duwang imahe. Asin igwa po nining historya kung taano ta pig-transfer ning duwang imahe. Pig-transfer nin huli ta naghahanap ning mas dakula na lugar para sa pagtaoning debosyon, pagtaoning honra sa satong mahal na ina. Kaya piglilipat ining duwang imahe kang Divino Rostro asin Peñafrancia, pigahatod hali sa Old Shrine, pasiring po duman sa katedral, asin sa siyam na aldaw gigibuhon ang pagpintakasi, asin ibabalik na naman ulit sa Basilica para sa kapiestahan kang sa tong mahal na ina via fluvial procession. So ngunyan pong aldaw, iyo ang translasyon por el camino sa Spanish. Por el camino ta nagralakaw kita, nagkuyan kita sa dalan, asin pagpabalik pasiring sa Peñafrancia Basilica, translasyon por el rio via fluvial procession tapigigibo po sa salog. Father, namalisyahan ta na ang mga nagpa-participate sa tuyang translasyon, may mga sinusulot na bandana. Oo. Ano ang istorya kang arog kaya na pagsulot while na kakaugwaning pagprosesyon kay mahal na Birhen de Peñafrancia? Actualmente, da itaman pigbabawal yan paglaog ning bandana. Kundi ang bandana, bako yan po ning fashion. Kundi expression kang debosyon. But sabihon, kadaklang kaya, nagbubugtak lang yan ning bandana sa payo, tangani na. Kumbaga, simbolo na nag-iba ako sa posisyon. Kumbaga minsan, mas magayon na mag-selfie ka na makabandana kasi kung pero po sabihan po kayan, yan ang bandanang yan, expression kang sa tong devotion, kandila, ang handkerchief, na white handkerchief na piga-anota, as in gabos-gabos na yan. Bako po yan mga anting-anting, kundi yan expression kang sa tong devotion, external lang po yan. Alagad ang pinaka-importante itong devotion ta, nagkakaigwa ng pagbabago sa satong buhay, pagbabago sa satong ugali. Kaya dawa magparabugta kita ng mga bagay-bagay na external, dahil man nagbabagon sa tong ugali, ang sa tong pakikitungo sa satong kapwa, mayo pong kwenta ang satong pagdebosyon sa satuyan. Kaya dugod, yan na pagbubugtak-takan mga bandana, ining mga ano-anong external na debosyon, dapat mahiling man itong interior na pagbabago sa satong buhay. Father, dakulan po kinagapot, bako sa naman ining selebrasyon ni Disanaga sa Legazpi Ugwa sa Camarines Norte. Nga tapo ta magkasabay si Divino Rostro at saka po si Peñafrancia. Kung babalikan tang istorya, ang pag-enot na translasyon nangyari kang 1882 na kung saan piglipat nga ni ang duwang imahe asin sabay na sindang piglipat nin hulita ining devotion na ini bako lang sa satong mahal na ina kundi sa Divino Rostro asin sa kung hilingon taman sa satong istorya sa tuyang pagtubod dahil mong pwedeng isuhay ang satong kagurangnan sa satuyang mahal na ina. Apo. Sinsiring man ang satong mahal na ina kung mahiling ta iyaon si Jesus na kabugtak haranisa sa iyang puso, haranisa sa iyang daghan. But sabihon ang satong pagdebosyon sa satong mahal na ina dahil dapat magtapos sa satong mahal na ina kundi magdiretso sa satuyang kagurangnan. Kaya sa satuyang pagdebosyon dahil pwedeng isuhay ang pagsamba kay Jesus sa pagtaon ni honra o si veneration na pigaapon ta kadaklan na ibang mga Katoliko na bakong mga Katoliko pigsasabihan kitang pigsasamba niya to ang satong mahal na ina dahil po pigsasamba ta ang Diyos si Jesus asin pigtatawan tang honra o veneration sa Ingles ang satuyang mahal na ina. Kaya dahil pwedeng pagsuhayon ining duwa sa istorya dahil sila pigsusuhay asin bako lang sa istorya sa satuyang pagtubod dahil pwedeng isuhay si Jesus kasi Jesus aki kan sa tong mahal na ina, aki ng mahal na Diyos. Kaya dahil pwedeng isuhay ang aki sa sayang mahal na ina, si Santa Maria. During pong makaabot si ina, pakaabot ni ina dyan sa Naga Metropolitan Cathedral, si say Father ang magiging mga celebrante, ngunya na translasyon procession. Iyo po. Ngunyan ongoing ang misa dyan sa Peñafrancia. As in pag-abot po naman, usually ang nagmimisa po kayan, isong sa tuyang ginagalangan na Arsobispo. Apo. Ta siya ang ama kang sa tuyang Archdiocese kang Cáceres, as in bilang ama, siya man ang leader kang bilog na mga Katoliko digdi sa Archdiocese ng Cáceres. Kaya siya po ang masabat, as in siya po ang mataon ng misa, maselebrar kang misa, as in ang mahumiliya.
As in, pagkatapos kan siyam na aldaw na yan, ibabalik sa Peña Francia Shrine, sa Basilica. As in, ang makakaibahan niya itong mamisa na ang papal nuncio, ang representative kang sa tuyang Santo Papa, na first time niya po na magdigdi, as in, mahihiling niya siguro ang kagayunan kang debosyon, liputok na pagkamot kan mga Bicolano sa satuyang mahal na ina. Siguro, Father Joey, sa mga bagong kayang mga bisita, mga devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia and Divino Rosary di sa Kabikulan, siguro, and ining mga millennials, taano ta may ugwang traslasyon? Siguro, si istorya kang kapistahan ni ina, kung why the image of Our Lady of Peña Francia transferred to the Naga Metropolitan Cathedral, Father. Siring po kamping sabi ko subago, ang traslasyon is pag-transfer. Traslasyon, pag-transfer. Buta simpleng pag-transfer kang duwang imahe, kang Divino Rosary sa Peña Francia. As in, pig-transfer po yan. Dati po kaya, ining dating simbahan po dito sa Francia, Sadit. Opo. Kaya pig-transfer sa mas dakula na lugar, takang panahon po, mayo pa maning Basilica. Kaya piggibo ka ito, kang obispo, na ninulitan nagdadakula ang debosyon, nagdadakula ang deboto, ang mga tao na nagtataoning onra. Kaya pinagmarhay niya na ilipat, yun yan, traslasyon. Paglipat, kang duwang imahe, hali po sa Peña Francia, na old shrine niya, dating simbahan, as in piglipat sa katedral para mas dakol ang makataoning onra sa satuyang mahal na ina, as in sa Divino Rostro. Taano po ta nagtataong onra, tinhuli ta dakol kang panahon, hanggang ngunyan, piglilikay kita sa, buong kampanon po na ito, inogkaigwaning kolera, ning epidemya, pigligtas kita, as in ngunyan, bako lang epidemya, ang piyanta ni arang ta sa mahal na Diyos. Nailikay na naman kita sa incoming na LPA na supposed to be alagad dahil nagtama sa satuya. As in, ta ini, pangadji ta ini, na dahil malugod magtama sa to, tama celebrar kita kang sa iyang kapistahan. As in man ining African swine fever, ang dengue, as in dakol-dakol pa na pigaarang niya to sa mahal na Diyos. But sabihon, iba-ibang mga sitwasyon na pigahagad ta, pigaarang ta sa satong mahal na ina, ta nagtutubod kita, na dahil kita madadaihan, dahil kita pwedeng isikwal kang sa tong mahal na ina, ta isisay mong baga na maray na ina na nagpapabaya sa sayang mga aki. Asing kita na sa iyang mga aki, nagdudulok sa iya, ta nagtutubod kita, na dahil kita papabayaan kang sa tong mahal na ina, kung kita magdulok sa iya, maghagad kan sa iyang tabang. Opo, yan. Mga tugang ang satuyang mga additional information sa satuyang mga televiewers and listeners dito sa 105.5 and One Media TV 48 naga. Halos po Father and Manager Ken kasubagong pag luwas ta dyan sa satuyang Peña Francia Avenue. Grabe na ang mga participants sa ginigibong prosesyon and ongoing nga ni ngunyan ang prosesyon ka mga estudyante and araat yan Father from mga estudyante, di ba ang sunod dyan si mga religious organizations and movements, gabos po digdi sa itong kayang makisumaro. Actually, gabos na civic organizations, kabali, mga organizations sa mga parokya, as in siring man po digdi. So, ang mga nagbabali po dyan, bako lang mga tagdigdi sa Naga, kundi iba-ibang lugar na mga estudyante na pwedeng mag-participar. Kumbaga, every year nagpaparadakol ang nag-iiba sa pagpuprosesyon. As in, siguro magayon na pagmasdan na sa pinunan kang prosesyon, mahiling ta very orderly. Tiyan sa mga estudyante, nakalinya, nagpapangadyi kang Santo Rosario, and then towards the end, duman sa harani sa mahal na ina, as in sa Divino Rostro, yaon na po itong mga buyadores na magulo. Nahiling ta, kaya kumbaga itong sabi ni Father Francis na Tordilla na two tales of procession. Duwang processioning ng Toninong na nagpapangadyi, as in sa Korihorihi habang nagrarani sa tong mahal na ina, as in sa Divino Rostro, magulo, haloy-haloy na makaabot. Kaya siguro, ining mga bagay-bagay na dapat niya itong repasuon, hilingon, ang sa tuyang pagdebosyon. Pero dito may pigsasabi na ipagbawal ta ng mga bagay-bagay na itong pag-apong kang mga panyo, kang mga burak, ninhulitan ni mga external expression kang pagpahayag niya to kan sa tuyang pagdebosyon sa tuyang mahal na ina.
Yes, magayon niya na informasyon na halik kay Father Joey. And mga tugang, ini pong paabot kan samuyang mga sa kasamuyang istasyon via live sa TV and sa FB Live, and ini pong sa istasyon kang 105.5, ini po sa mga devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia na day po makaka-attendir digdi sa tuyang traslasyon rayaon manager, siyempre sa mga opisina, and ang iba yaon sa hospital, and ang iba yaon nga di sa digdi sa naman sa Naga City mayong holiday, but outside Naga City ongoing po ang opisina and eskwela sa aldaw na ini, and kaya sa paagi kan sa tuyang mga estasyon na nagbilog na may pahatod po sa Saindo ang samuyang coverage kang traslasyon procession ngunyan po kan sa tuyang mahal na LDB Norostro Araachan po, pagkatapos kang misa, and followed by pagdarana kang imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia from Peña Francia Shrine hanggang makaabot po sa Naga Metropolitan Cathedral. And Father, sa usualing tradisyon kan simbahan, inaabot pong pirang oras ang sa tuyang traslasyon? Basta po maabot siya, ini-expect po yan mga alas 5:30. As in, depende po yan ngunyan ng panahon, kasi kaya nga gusto ko mga boyadores na nag-uuran. Oo. Kapag nag-uuran, mas ginaganahan sinda, pero kung mainit, siyempre mas makaskas ang flow kang procession. Pero gusto niya to na mas orderly ang pagpuprosesyon, pero expected po na ang misa mapuan po alas 5:30 sa Naga Cathedral. So anong eksaktong oras talaga, Father, minaluwa si Divino Rostro sa Peña Francia Shrine and si Berhen de Peña Francia? Usually po, pagkatapos kan misa, alas 3, naiinot ang Divino Rostro ng 30 minutos. Iga po ining palugit or interval, taday pwedeng pagsabayon sinda. Aram mo naman nindo, ang mga devotos, ang mga boyadores, pigruruso na marayan si Peña Francia. Po. Kaya dapat igwa siyang distance, tanganing bakong gayong magulo ang mga devotos, takong sunudan sinda, pigi-iwasan ta itong baga seguridad, security, na bako na lang sa duwang imahe, kundi man sa mga nagsusunod sa nagpuprosesyon, sa nagsusunod digdi sa duwang imahe kan sa tuyang Divino Rostro asin Peña de Francia. Father, kay tukpo baga kay itong panahon an traslasyon procession, papasaan mismo yan kan mga deboto, kan mga deboto na para maihatod yan sa katedral. Nagkaigwan ni innovation tig kaagan po ning gulong. So andas ni Divino Rostro sa ni Peña Francia. Ngunyan po ano po ang bagong inobasyon kan simbahan digdi po sa ginigibong traslasyon procession? Iyo po, magayon pong hapot dyan, every year nagkakaisip ang simbahan ng mga paagit nga ning mas magayong mapadali ang pagprosesyon. Iga po yan preno, may sariling preno yan, tanganing just in case magkaigwan ng dikit na ko yan, dahita mampig na magkaigwang rimalaso, may maipit nga, may preno siya, tapos may mechanism siya na dahil siya masabit itong imahe, mismo pwede siya magbaba, pwede siya magsakat. Igwa siya ning ko yan, kumbaga may control. May control. Nag-aaram ka yan, itong nakalunad sa taas na duwang padi. Na pigsasabihan kung anong dapat niyang gibuhon. Kaya minsan pa kay minasabit sa yan. Sa mga minasabit sa mga banderitas. Igwa na siyang mekanismo ko niya na nagbababa siya. Siguro din do paghilingon pag nagbaba, bako po yan milagro. Tabaga sabihin nila nagmimilagro ang sa tong malay na minababa na basang. Igwa po yan ang mekanismo tanganing maano siya. Kampanon talaga totoo na nasa ko yan siya siya sa andas. Sa kampanon seminarista pa ako. Pero nahiling ta itong kasi there was a time na kinarabitan ang sa tong mahal na ina as in nagbagsak siya. Nagkahurubaan, kumbaga na-desecrate, na bakong gayong angay na paghilingon na kitang mga Bicolano, kitang mga deboto, gibuhon tayo sa tong mahal na ina. Kaya nag-isip ning maray na paagyan sa tong simbahan, as in nagibo po ining namumugtakan na ngunyan.
Ang ruweda po kayan, ruweda ning pang eroplano. Pwede maglayo. So Oh, paghunan pwede ba? nindo, kaya garo siya spaceship sa ibabaw, tanganing pag nag-dive man ang sarong tao, dahil siya makakain kasi mahal na siya. Pero apisar ka yan, sige pagirari ang dive kan mga ano, garo ginigibunin na dagat ang kuya na yan. Sabi ko nga ni, dahil man may iwasan ang mga siring na bagay. Igwa talagang sabihon tang panatiko, ano-anong mga description ta, pero dahil ta pwedeng, kasi ang namamati ninda, iba man sa namamati ta eh. Sa tuya ng mga nag-aadal, sa tuya na naghihiling, ay dahil man yan eh, garo baga ang paghiling mo, garo mayo man nga yan, pero igwa man sindang bit-bit na mga intention sa sadiri ninda, na sinda lang ang nakakaaram kung taano-taanong rason na yan, tagigibuhon ninda yan. Bako lang po ini sa Peña Francia, kundi pag nahiling tabaga sa Quiapo, pag anong man kang Nazareno, nahiling tama ng mga tao, makakapot sana sa lubid, makaano sana, okay na sa inda. Pero siring man siguro ang pagmati kan sa itong mga devotos na makakapot sana, okay na. Kundi sabi ta nga ni kayan, ini external na pagpahayag ang sa itong pagtubod, as in kay puha na, itong mapahiling ta sa itong pag-uugali, ang pagbabago, as in magi talaga kitang mamumuton, as in man mahiling sa itong gibo, ang sa itong pagdebosyon. Okay. And Manager Ken and Father Joey, kasurusubago na hiling ta na ang feed kang dyan sa part kang Peña Francia Avenue, and siguro araatyan na ma-prepare an sa tuyang mga pag-iriba. Mga tugang iyan sa indo pong nadadalan sa indong screen, iyan po ang nasa may front kang Imperial Memorial Chapel, di po sa, or Puneraria Imperial, Puneraria Imperial, digdi po sa Naga City, sa Peña Francia Avenue. And so far, ang nahihiling ta, iyo ang mga grupo na garoyan, Father, ka mga estudyante pa. Organizations na po, ano? Organizations na ang nagpo-procession po sa mga oras na ini. And araatyan, ang team na yaon dyan sa may part kang Imperial, apodanta sa indang mga reports, and siguro Father araatyan apodanta sinda para sa mga initial na mga report and information. Ta importante yan, Idol Bong, tanganing maramantaman kung ano ang nangyayari sa kalabaan kan Peña Francia Avenue, kung dakulo na o ano ang sitwasyon sa kapalibutan. Apo, Manager Ken. And igwa mga tugang kaming 5 live points na uuliton mi po ang samuyang mga pag-iriba, si mga bago pong tune in digdi sa satuyang station sa 105.5 Idol News FM and sa One Media TV 48, Manager. Nakulon po kitang live points digdi sa kalabaan kan Peña Francia Avenue hanggang makaabot kita duman sa Elias Angeles Street sa may Metropolitan Cathedral sa Peña Francia Shrine. Inuton ta Idol Bong kung sain duman mapuon ang traslasyon procession ngunit na pagkahapon. Ang sa tuyang cameraman duman, yaon duman si John Carlo Losada, and ang sa technical support iyo si Peter Permosil. And dyan sa may digdi sa may Imperial, sampangan sa Naga College Foundation sa Imperial, Funeraria Imperial, ang sa tuyang anchor duman, makakibanan niya to si Idol Brian de la Cruz, si Charlemagne Gail Harris, si Ervin Rialuyo, and si Jam Kinyao. Ang sa tuyang cameraman duman si Idol Darwin Azanyes, and sa technical support yaon duman si Rica Regit Bilaos and si Divina Villamer. Yan po ang sa tuyang nasa Imperial, Funeraria Imperial. Sa Carmen, makakaibanan niya to duman si Maki Palomania, ang sa tuyang anchor, si Teresa May Festin. And sa cameraman, yaon po duman si RG Crozata, and sa technical, yaon po duman si Garnet Pasobilio, John Michael Ong, and si Julie Caballero. So yan po ang sa tuyang mga makakibanan na duman sa Carmen Hotel. Sa Plaza 15 Martires, makakibanan niya to duman ang sa tuyang anchor, si Don Aguilar, and ang sa tuyang cameraman, yaon duman si Ivan Villano, and si Romel Bermel. And Manager Ken, makakaibanan ta din digdi sa tuyang studio si Mickey
Tordilla, of course, Canaga College Foundation. Sige, para sa mga para dalanta kang 105.5 and sa One Media TV 48. Marhay na hapon sa Indogabos, lalo na sa satuyang mga paradala ng mga ka-idol. Marhay na hapon man sa mga deboto kan satuyang Berhen na Ina asini Divino Rostro po. Yan. And halos interong puwersa kang Idol News FM manager and father kang One Media TV 48. Of course, ang satuyang mga pag-iriba padigdi sa IMJ Interactive and pasada rin kunada. And of course, yaon dyan si Mike, kang One Media TV 48 and si Irene and si Nox, Engineer Nox sa taas and si Julie. Halos iyan po ang samuyang force kang One Media TV 48 Naga. And of course, ang samuyang mga nasa technical, samuya pong mga technician rayaon sa luwas para po si Ed Ambod Nabar saka si Joe Transona yaon po sa field para po pakarayon sa pagpaabot po ni mga informasyon dyan po sa field na nasabit na ni Manager Ken. And katuwang man yato mo niyan ang Naga College Foundation, pati ang Biscast Idol Bong para maitod niya to ining live coverage ko niya na pagkahapon. Oo. Siyempre, ang satuya pong station manager na si President Mario Villanueva kang Naga College Foundation. And pasalamatan mi po ang mga nagtarabang sa Samuya na maipahatod sa Indo na magayon ang satuyang coverage na puon po at araatyan pag ni Nuestra Señora de Peña Francia saka El Divino Rostro. Of course, ang Naga College Foundation po and katuwang ta ang GLOFA sa pag-wiring kang sa tuyang mga live points. Thank you very much po sa indong pag-preparar and ang Biskas ngani na mga kaiba ng tangon yan. And ang force po kang City Engineers Office na kasagibo po kang mga preparasyon kang mga platforms kang sa tuyang mga anchors dyan sa luwas sa Manager Ken and Father and sa tuyang mga pag-iriba. Gusto ko man i-acknowledge pala ng Idol Bong ang sa mapag-iriba sa 89.1 Idol News FM sa Legazpi. Yaon naman si Idol Jericho Haji and si Idol Nelson Flores. Katabang ang sa mga station manager naman si Idol Remy Mendones. And sa Camarines Norte, yaon naman si Idol Alvin Lopez. And sa mga station manager naman si Idol Chris Cabarle. Oo, and Manager Ken and Father and ini pong eto pong presentation natin ngayong ngayong hapon na ako ay nanagalog na kasi anytime ang One Media TV 40 ang One Media ay papasok po ng mga natin from Metro Manila, yung signal natin sa Manila, i-hook tayo, papasok tayo yung TV Manila, kukunin po ang signal from here dito po sa Naga City para may live national yung ating broadcast. So kailangan natin magtagalog, Idol Bong. From time to time, Father, mananagalog tayo. Okay, balikan ta si Father Manager Ken kang iba pang mga informasyon manunugod po kay Berhen de Peña Francia. Okay po. Ngunyan pong taon, ang tema niya to is Doing Christ's Mission with Youthful Hearts with Mary. Kaya tamang-tama, may bisita kitang hobe na estudyante, ining taon na ini para sa inda, siguro maano kita, hobenes ang satuyang pigtatawaning onra, ngunyan na Peña Francia. Tangunyan pong taon iyong year kan mga hobenes. Taon ng mga ating mga youth. Kaya kailangan na bigyan sila ng pansin, hindi lang dahil taon nila ngayon, pero we are giving them importance kasi sabi nga niyan, they are the hope of the nation as well as the hope of the church. Silang pag-asa ng ating simbahan at ang pag-asa ng ating bayan. So kung wala po sila, ay walang magpapatuloy ng ating debosyon sa ating mahal na ina. Kaya
minagmarapat po ng simbahan ng Archdiocese ng Cáceres na bigyan sila ng pansin at bigyan sila ng importansya ngayon. Kaya nga po ngayon na fluvial procession, ang sasakay po sa pagoda ay mga youth from the different parishes, kaya maganda na kuwan sila. At meron pong parang mayroong tawag niyan, merong selection process kasi hindi naman pwedeng pasakayan lahat sa pagoda. Kaya pinili lang yung mga sasakay sa pagoda. Kaya natutuwa po tayo na ang taon na ito ay para sa ating mga kabataan, at sa susunod pong taon ay para naman sa interreligious dialogue or ecumenism. Bigbigyan pansin yung mga ibang relihiyon. Ibig sabihin, hindi lang tayong mga Katoliko, dapat bigyan na natin ng pansin yung ibang mga religions, ibang mga sekta, na sila kasi ay kasama rin sa tinatawag nating simbahan. Ang simbahan ay hindi lang simbahang Katoliko, pero ang lahat na kung saan ang ating Panginoon ay nagpakamatay, namatay, hindi lang sa ating mga Katoliko, kundi para sa lahat. So ngayong pong taon na ito ay natutuwa tayo kasi binibigyan natin ng pansin ang ating mga youth, ang ating mga kabataan. Iyan po ay napakagandang pakinggan na ang taong ito ay para sa aming mga kabataan dahil hindi man po natin or mahirap man pong aminin, ngunit ang mga kabataan ngayon ay parang nalilimutan na ang magbalik loob sa ating Panginoon. So napakaganda pong pakinggan na ang taong ito ay para sa aming mga kabataan. Ngunit katanungan lamang po na ang mga sasakay po ba sa pagoda ay saan po galing na mga parokya or saan po galing na lugar? Meron tayong 92 parishes from the Archdiocese of Cáceres. So, out of 92 parishes, kasi hindi naman pwedeng maraming kabataan, di ba? So, Yes, ang pagoda ay maliit lang. Besides yung mga kabataan na sasakay, nandun rin yung mga pare at iba-iba pa. So, pipili lang po ng mga kabataan na sasakay doon kasi sabi ko nga, maliit yung pagoda. We cannot accommodate everyone sa pagoda, kaya pipiliin lang. Nagkaroon na ng selection process kasi wala naman ako sa parokya, pero sa mga parishes ay nagpili na nasasakay sa pagoda sa fluvial procession ng ating mahal na ina. Oh, wow. And More or less, I think 200 yung naalam ko nasa listahan ay 200 na mga tao. Ang 200 kasama na din yung mga nagkukuha ng yung pahinante, yung mga pig-apod ng mga paratungkod, yung Para nagumahawak ng nagtutupod. kawayan, at yung mga pare at mga bishops natin. So, yung 200 na yun, kasama din lahat yun doon. Kaya sabi ko nga, hindi naman pwedeng bigyan nating lahat ng kabataan ng pagkakataon. Pinili lang talaga. Ang nagpili ay yung mismo yung mga pare na may approval sila. Kasi hindi pwedeng pasakayin mo doon yung underage, yung minor. Kasi anything that happens to the minor, ay siyempre cargo namin yon. Kaya meron dapat parental consent at meron, sabi ko nga, may selection process na ginawa para yung sasakay sa pagoda ay merong hindi po minor, hindi underage, kundi yung meron ng kuwan ibig sabihin meron ng permiso ng permission galing sa kanilang mga magulang. okay, Father, thank you. And siguro any moment mag-prepare na po ang mga paglilibata dyan sa field, especially ini pong nasa Peña Francia, Barangay Peña Francia, ini pong Imperial Group. And Racha na po doon taang sa indang mga report para po makataong additional information sa indang location kung ano na po ang mga obserbasyon ni the manager, kung ano ang nangyayari na dyan sa luwas, takita yaw digdi sa sa laog, data na feel itong hiro kang dagsang tao na yaon dyan sa luwas kang sa tuyang studio na halos mayo ka ng maagihan, manager Father and Kim, naka-standby na po ang grupo Manager Ken sa may Imperial. Apodan na ang sa tong mga pagiriba na yaon dyan si Brian De La Cruz and of course si Ervin Rialuyo and si Charlie Main.
sa saindang mga informasyon. Okay, kami dyan sa may Imperial po, sa saindang mga report. Hi, maray na aga pong. As in, maray na aga sa tuyang mga paradalan. Viva la Virgen. Yan nga rin sinasabi kan mga devotos na mairiba. Ngunyan sa taon ng traslasyon procession, ngunyan na taon. As in, kaibanan ko ngunyan, igdi sa tuyang lokasyon, si Jam Kinao. So, Jam, maray na aga. Ay, maray na hapon palan. Maray na hapon man sa imong Idol Brian, asin maray na hapon man po sa satuyang mga nagsusubaybay sa satuyang live coverage kan Traslasyon Procession 2019. So ngunyan po mailing ta sa satuyang mga TV screens na padagos na abot kan mga deboto ni Nuestra Señora de Peña Francia. As in, kasubago, tabi Idol Bong, kakatapos pa lang kang misa sa Peña Francia Shrine. As in, preparado ng iluwas ang duwang imahen na ipoprosesyon, ngunyan na Traslasyon Procession 2019. As in, subaw nga nadawag ta na may nagkaroon na Viva la Virgen sa bago. Sinda po, parte man kan mga mairiba at yan sa gigibo na prosesyon. As in, nanutaran ko kasubago tabi Idol Bong, may mga personalized na kita hali sa Augmented Force kan Philippine National Police, as in Philippine Army. As in, may mga naka-standby na kitigding mga boyadores na yung mairiba sa naunang ng prosesyon. As in, ang panahon taon niyang tabi Idol Bong, medyo madaradagom, as in inaandaman ta na pwedeng bumagsak ang bulos ng uran, aro at yan, pagluwas kan duwang andas, hali igdi sa Peña Francia Shrine, pasiring dyan sa Basilica Minore, tabi Idol Bong. Okay, Brian, sige, kumusta ang prosesyon? Nahiling mi kay sa TV screen, medyo karikit na ang sa indong location. Aramtang any moment iluluwas na ang andas ni El Divino Rostro. Kumusta ang nahiling nindo sa area nindo na kumpol-kumpol na ning mga boyadores dyan, Brian, sa area nindo? Yes, sabi Idol Bong, i-clarify ko lang kasubago ang antas kanduang imahen ita-transfer hali sa Peña Francia Shrine pasiring sa Naga Cathedral. Sa kunyan tabi Idol Bong, igdi sa Kalaban kan Peña Francia Avenue, particularmente igdi sa mga lokasyon, may mahiling na ang iba pang mga devotos, as in ang mga naka-uniforming mga boyadores na maiba sa Traslasyon Procession. As in, igwa naman igding mga nagtitiripon sa gilid, mga boyadores man ini na iyong masarangli duman sa mga pag-iriban ninda na hali ng Peña Francia Shrine na pasiring igdi sa mga lokasyon sa Peña Francia Avenue. As in, may mga naka-standby naman ng mga paradalan sa duwang imahe na ipoprosesyon na dyan. As in, yaw na sindaigdi sa kanya-kanya naman indang mga pwesto. Mayo pakiktaigdi tabi Idol Bong na nahiling o nanunutaran na mga puwersa ali sa Philippine National Police na magwardya igdi sa Kalabaan kan Peña Francia Avenue, tabi Idol Bong. Okay, thank you very much sa indo dyan, Brian. Siguro ang advice na lang sa mga nayaon dyan na Manager Ken and Father, sa yaon dyan sa may part kang Imperial, paki-adjust po kan sa indong signal, medyo itong exposed na masyado. Baka po pwede tang ma-adjust ang sa indong video para maitautang magayon ang live feed dyan sa indong location. Paki-link kan sa indong cable cord dyan para po ma-adjust ang sa tuyang linya na mas malinaw, as in mas comprehensive sa satuyang ginigibong live coverage. Ang information na napaabot sa tuya na any moment po mga tugang, iluluwas na po ang halos patapos na Father ang misa, and at any moment po maluwas na ang imahe ni El Divino Rostro. Iyan po dyan sa Peña Francia Shrine.
Father, kasubago na unambitan kasi ba yung reporter dyan sa may Imperial, o Funeraria Imperial na naka-uniforme sa mga buyadores. Ano yan tabi, Father? Color-coded pa man giraray. Halimbawa, so mapuon is ibang color tapos re-rebilyan po ng ibang color. Ayun. So dati po color-coded giraray ta. Gusto nato na bakong magulo ang pagkwenta minsan kaya kung mayo ning color-coded na kuya na uniform. Minsan nagkakagulo ang pagdalagan kang prosesyon kaya pinagmarahikan sa tong simbahan na itong pigibo ta kang panahon ipadagos ulit pero igwanan ning pagbabago yan pag abot kang fluvial procession inhulita usually ka ito ang nagkukuha kang imahe ito mong mga soldado sa na ang sapatos baga kan makulog pag makatungtong nag-attender nga ako ng press conference igwang mga taga-radyo na nagrereklamo ta makulog kaya ang timak-timak correct kaya pinagmarhay ng magkukuan na ito na mga buyadores kay banan kan matabang kan sa tong mga kapadian asin mga seminarista tangani na yung magbitbit yung magdara duman sa areang ito pasiring duman sa harani sa Porta Maria, asing hali sa Porta Maria, pigpapasan po yan, kan sa itong mga kapadean, ito na mismong ilalag sa andas na sadid, asin pasiring duman sa arch na pig-apa sa atubangan kang katedral sa kapupunan ang Santa Misa. Dinhulita kang panahon kaya, aram mo, ang sa indang sapatos, talagang pag natungtungan ka, kung bakong maano-ano ang sa imong kayan, pwedeng malugadan ka. So iba, Father, kaya baga nakabitis? Totoo po yan. Kabitis. Kadaklan kan mga buyadores na kabitis. As in, ang mga padi ta, dahil may nakabiritis ta, mga bitismi, mga malulumoy, tapirmi kami nakasapatos, dahil kami sanay kan siring na bagay. Kaya, ang nahiling ta talagang ining mga buyadores ta, sanay po yan na makabiritis. Kaya mahiling mo, grabe ang sakripisyo ninda, kung kayo nun mo lang, kung susundon mo ang pigigibo ninda, mayo sa tuya talaga makakagibo, kang sakripisyo kan sa tuya mga buyadores. Okay. Father, may naghahapot man kaya, ano daw po kung sabi nila nga ni maparikas baga so pagdalagan ka na prosesyon, sain po minalaog digdi so Philippine Army. Taka ito po kaya, ang aram ko, pag abot digdi sa may, bago mag-abot sa plaza, 15 Martires, minasalo dyan ang Philippine Army. Ano po mangyayari yan ngunyan na pagka-aldaw? Kang last year po siring ang nangyari hanggang last year pero sa hiling ko ngunya na taon ang makaput na bako na itong mga soldados tang may kayong support ng sinda pero ang madara na pasiring duman sa harani sa may katedral ito pong mga buyadores sabi ko nga ni itong mga nakabiritis tang mga kuyan pero sinda alalay na sana there was a time pigdadalagan nga ni ninda yan Garo pigdudulag ninda na itong kasi mas makaskas yan kasi nakasarapatos sinda may rueda ang sa tuyang ko yan andas kaya mas makaskas na paandaron kaya kung minsan mahiling mo makaskas maray ang kuya ninda kasi handa talaga sinda tapos kadurdara ko lang mga lalaki pero ngunyan support na lang sinda ang mabitbit mismo ang mga kuyang ka itong mausul bako man bitbit aday man talaga mabibitbit ang andas di mausul itong mga buyadores na nag-undergo po ng formation na hali sa iba-ibang parokya kan sa tuyang Archdiocese ng Cáceres. Gustong sabihin kayo na Father is dain na sinda malaog duman sa andas mismo. Iyo po. Ito nga hindi nag-aaram. Kampanong kasi kang ako seminarista pa nag-iiba ako mismo diyan. By layers po yan sa laog kang andas. Ang first layer po kayan yung sa mga padi, ang second layer itong mga buyadores na dakol-dakol. As in ang pang layer ito pong mga soldados. So ang mga panahon kaya nagiging kaskas yan kasi mismo ang penetrate sa pinakalaog kang layer itong sa itong mga soldados. Sa pangadawang layer sa mga padi as in yung panghuri sa mga buyadores. Binago po ngunyan sa pinaka-layer na pinaka-inot ito ng mga buyadores susuportahan kan mga padi as in ang third layer itong support na nga ni dayaro magdaguso na maray ini pong sa tuyang men in uniform so parang nagiging ano na lang sinda Father binago lang si kuyan si sinda order ng bantay tanganing day malaog mismo kan mga buyadores na gustong maglaog duman sa andas totoo po yan kasi tanganing ano taman na
nakimahera kaya si mga boyadores na sinda talaga actually ang grabing sakripisyo. All throughout, hali sa Pransya, pasiring sa katedral, nakabiriti sa sinda. Kumbaga subiti sinda, rugado na, matutum akang gapa, talagang makuyan man talaga, makulog man talaga. Kaya siguro, ano lang nila, nakiulay sinda, kaya yun na po ang magiging kuyan. Yaon mang giraray, ining sa tong mga kapulisan, ining mga na men in uniform ta, yaon mangraray sa mga padi, yaon mangraray sa mga seminarista, kasi yaon mangraray sa tong mga boyadores. Tawan ta lang ning ano po kaning importansya si mga boyadores na nakimaherak na sinda na lang magbitbit kan sa tuyang kang duwang angdas pasiring po duman sa katedral. Tapos Father, saro pa po sa yaon ako sa Legazpi City, dakulon sa kuyang naghahapot, natatapuro sa nalalaki. Kabali, digdi po sa selebrasyon niya to. Usually sa pagbitbit king ina, in Divino Rostro niya na kada best na magkakaiba po ni Translation, Procession, and Fluvial. Eyo po. Magayon na po yan kasi yun ang $1 million na nahapot, na pirming pighapot sa Satuya, kung taano data puro lalaki. Magigirum naman ta po, itong enot ng translasyon, itong paglipat, ang naglipat po kayo si mga padi, ang naglipat kang imahe, mga padi ang nagbitbit, asin sinda ang nagkapot. Kaya kung mahiling ta po, permita yung pigre-recall ang momentong yan, na paglipat kang Divino Rostro pasiring sa Peña de Francia, sa shrine kang Peña Francia, ang nagakarapot si mga padi. Kasi pigre-recall ta itong istorya ng nakaagi. Pero habang nagahaloy, nag-i-evolve, na-imbuelto na ning sa itong mga boyadores na puro lalaki. Asin siguro, nihuli ito naging tradisyon. So sa tradisyon, puro lalaki, apon sa padi, tapos sa mga boyadores mga lalaki, pagsakay sa pagoda mga lalaki. Naging ng arog ka ng kuya na pinagbabawal ta ang mga kababaihan. Ang saro pang rason, iyan po sa laog, kung babae ka, dahi ka matagal, dahi kayang magbuya kang babae. Mismo nga ning mga lalaking nagbubuya, kung yawan ka sa laog, pwede kang mautsan, pwede kang magadan. Kaya, masakit magpersa, halimbawa sabihin kang babae magpersa siya, mayo pong matagal sa laog, kung maiba siya, diyan mismo sa kuyan. Kunya ng hapot, paano pala niya sa laog ang pagoda? Ano taday pigtutugod kang So, sa mga babae sa laog? Malunad man lang, Ang pirming rason na bigsasabi kan, saro dapat lang ang babae ang sa tong mahal na ina. Siya dapat karibal. May siyang kaibanan, kundi napapalibutan siya kan sa iyang kuyan, siya lang dapat ang babae. Mayong ibang babae. Kaya ibig sabihin, kung iisipon, ang sa tong mahal na ina, kumbaga silosa. Yeah. Gusto niya na siya sana dapat ang babae sa buhay ta, nakitang ang sa tong mahal na ina sa Roman sana, si Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya puun ka ito hanggang ngunyan, arog na po kayan pirming na susunod sa tradition pag September. Pero di po kita maghinakit, tapag May, itong Mayflower Festival, pag Mayo, tinatawan man, Peña Francia de Mayo, tinatawan man ning pagkakataon sa itong mga kababaihan na sinda magpaasahan, sindang maglaog sa pagoda. Kaya data po pagsabihan, ay anong ita dahil pigtatawan? Tinatawan po kita. Pero bako po sa September, tenhuli ito sa September, ibama na ko yan, na selebrasyon. As in, sabi ko nga mas grabe itong struggle o kaya kung malaog ka dyan ako yan, masakit. Kaya pinagmaray kang simbahan na tawan man ning pansin ang mga kababaihan, as in binubugtag po yan sa Mayo, Peña Francia de Mayo. Tanganing tawan maning oportunidad na sa itong mga kababaihan na magpahiling mga sa indang expression pagpahayag kan sa indang devotion sa itong mahal na ina. So sa mga kababayan, day man mawaran nin pag-asa. Parehas man na ina ang pigaano ta, sabi nga ni kayan, day man kita kay puhan mag-iriwal sa ngaran na kayan ta sa devotion sa satong mahal na ina, saro man sa lang satong padumanan, pagpahayag kang sa tuyang devotion sa iya. Okay. Diretso po sa indong pagdalan sin pagginanyog sa ginigibo pong special coverage kan One Media TV 48 asin kan Idol News FM Bicol. Yaon po dyan ang 105.5 Idol News FM Naga, 89.1 Idol News FM Legazpi, and 107.5 Radyo Hampas sa Camarines Norte. And kay ba ng taman ngunyan an IMJ and an Pasada Rinconada digdi po sa stoyang pinagibong special coverage sa ginigibo pong Translasyon Procession ngunya na pagkahapon.
And Mikey and of course Father and Manager Ken, at this point in time paluwas na po ang imahen ni El Divino Rostro dyan po sa Peña Francia Shrine. And mga tugang iyan pong mga nagahalat na yaon sa kalabaan kang Peña Francia Avenue. Iyan po ang nangyayari na ngunyan, alos yaon na dyan sa may intersection kang Magsaysay and Peña Francia Avenue. Haranina ang satuyang imahe ni El Divino Rostro digdi po sa Naga City sa ginigibo pong traslasyon procession ni El Divino Rostro and Arachan po ano na yan, susundan po sabi nga ni Father 30 minutes, 30 minutes. ang interval from the start of the traslasyon of our El Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia po digdi po sa Naga City. And ini po ipapaabot misa sa Indo. Nagkakauga kitang mga technical adjustment digdi po sa satuyang mga cameras na naka-feed digdi po sa may kalabaan kang Peña Francia Avenue and dyan po sa may part kang Imperial. Yaon muna po kita digdi sa location na ini, tayaon po digdi ang pagluwas Father ni El Divino Rostro and Our Lady of Peña Francia Achan. And Arachan, pag okay na ang signal dyan sa may Carmen Hotel, and of course, dyan sa may 15 Martires and Naga Metropolitan Cathedral, sa tuya na yan, Father, and Mikey, ilalaog ang signal digdi sa tuyang estasyon. Okay. So kami po bilang ako po taga Calabanga and saro po sa muyang mga tradisyon na pamilya ang pirming magdala ning prosesyon, lalo na po pag fluvial, yan man po garo sa muyang banding na pamilya. Kundi pirmi mi man pong winawalat ang mga aki, ta gusto mi pong masiguroan sa indang safety na dahil sinda maiipit ta, pirmi po pagang kadakol tao, lalo na pag-arog kaiyang prosesyon. Kundi ano man po ang mga masasabi ta duman sa mga taong pirming negative ang feedback dyan sa mga gustong iribanon ang mga aki mahadalan ki ina tanganing maging mas makusog ang debosyon ninda, Father po. Iya, ang pagpasa ta kang debosyon minapuon yan sa kang aki ka pa. Pun sabihon tinutukdan tang sa tong mga aki ning kansa indang pagdebosyon pun kansinda aki pa. Kaya minsan ang aki day pa naintindihan, piga ibata, piga ano ta sana. Asin pagpuon lang kayan, nahihiling niya, naghahapot ng aki, ano man niya yan pigdadalan ta. So minapuon dyan, asin habang naghahaloy, habang nagdadakulang aki, pinapaliwanag kan magurang ang pagdidebosyon sa satuyang mahal na ina. Father, ikatamo na po ang sa imong ano. Mga tugang, ang sa indo pong nahiling sa indong TV screen, iyon na po ang paghiro kang sa tuyang El Divino Rostro dyan sa may part kang Imperial. Siguro, laogon ta si Brian. Brian, laog ka mo sa indong signal, Brian. Ayan. Magandang hapon, Idol Bong, and syempre magandang hapon rin kina Idol Ken and kay Father Joey. Ayan nga, ngayon nga, nakikitang-kita natin yung dagsa ng mga tao na gustong makalapit dito sa andasan ng Divino Rostro. And dahil dito, sa bugso ng tao dito, kahit magkakaibang kulay, magkakaibang grupo, iisang yung wala. Ayan. Balik tayo, Idol Bong. Ayan, magkakaibang grupo, iba't ibang uri ng social class ang makikita natin dito, Idol Bong and Idol Ken. Pero marinig natin na iisa lang yung sigaw nila, Viva la Virgen, Viva Divino Rostro. And yes, kasama rin natin dito ngayon si Idol Gail na tulad ko, unang beses rin na makapag-attend nitong Peña Francia Fiesta. Idol Gail? Magandang hapon, Idol Bong. So, ito yung unang beses kong makapanood ng traslasyon at sa aking nakikita
sobrang daming taong dumadayo para lang makakupunas dun sa ating Divino Requesto. At kailangan parang sobrang daming tao at saka sobrang sikip po dito sa kahabaan ng Peña Francia Avenue. Yan. Tama, Idol Bong, yung sinabi ni Idol Gil, no? Hindi mahulugan ng karayom. Yung dami ng tao dito sa kahabaan ng Peña Francia Avenue, bagamat nakalagpas na nga dito sa aming kinatatayuan yung imahe ng Divino Rostro, patuloy pa rin yung pagdami ng tao na nakasunod dito sa andas ng Divino Rostro. So kanina nga lang, Idol Bong, sinubukan natin ang maglibot dito sa kahabaan ng Peña Francia Avenue bago ilabas yung imahe ng Divino Rostro. And may inabutan tayo kanina sa harap ng Basilica na munting komosyon kung saan isang lalaking hindi natin malaman kung nakainom ba ito o lasing ang nag-aamok at hinahamon niya yung mga pulis na naka-duty doon sa lugar. Idol Bong? Idol Irvin, dyan po sa inyong location, Father, nahiling tang kay El Divino Rostro pa lang, grabe na ang dagsa kang mga voyador and mga devotos na nahiling ta po sa satuyang screen ang pagsunod sa andas kan satuyang Divino Rostro and of course ang satuyang mga nag-iiba sa satuyang procession, Father. Opo. So, sabi ko po kasi bago itong two tales kang procession, nahiling talaga pagpuon, tunino, paparangadji, very orderly, then all of the sudden mo niyan, Bigla. nahiling ta sa gulo, may nagdadive na nakahuba, nadangog na kasubagong may nagaamok na burat sa pulis. So, siguro ini po ang mga ladawan kang, sabi ta kayan, mga imahe, mga ladawan kang, mga deboto. Pero dahil tamang pwedeng pugulan niya na, sabihin tang, bako na yan arugan dapat mo niyan, kundi yearly girumdum ta kung anong tunay na pagdebosyon, nakaipuhan na siring, na dapat na dahil kita mag-inom, na magpangadji kita, ini penitential na posesyon, bako lang ining pagparada o pagpartisipar, kundi pagpamibi niya to, asin pagpamibi niya to sa satong pamilya, pagpararom kang satong debosyon, asin pagpararom kang satong pagtubod sa satuyang mahal na Diyos, sa pagyagang satuyang mahal na ina. Pero sabi ko na nga ni, masakito na pugulan, itong may mga tawong talagang dahil makuyanan kasi kung iisipon, ang mahal na ina, yaon man lang pirmi dyan sa Basilica, yaon sa Francia, na pwede mong dumanan. Ano tangon niyan? Ano itong garo baga, ay garo, special mo niyan, garo niyan. Ang Divino Rostro, pirmi yaon dyan sa katedral, ay sa Peña Francia. Asin man sa Basilica, pwede ka magpahid na any time of the day, na pwede ka pero ano yaon? Anong special dyan? Di ko po maintindihan yan. Kasi di ko mapaliwanag. Siguro, ninhulita, special ang aldaw na ini. Pero sabi ko nga ano man ang pagkakaiba kang imaheng ining piglilibot ngunyan kaysa imahe na nahihiling ta everyday sa Basilica o sa Peña Francia. Ini pong sarong bagay na gusto kong maaraman. Kaya siguro mas magawin hapoton ang mga deboto. Ano ang special sa aldaw na ini? Ano ang special sa fluvial procession? Nakaipuhan tang magdagsa, makigulo, makidive o makipagsapala na buwis buhay nga ni. Magdive ka diyan na itong day ka nag-aram kung mayo diyan. Pag nagdive ka kaya ara mo'y masalo sa imo. Mas makakapot ka sana. Mga bagay na data po mapaliwanag na ang makakapagsabi lang itong mga devotos na nakakamati kan sa indang namamatean asin itong pigahagan nila sa mahal na Diyos. Siguro magayon na pag-adalan, haputon ta sila saro-saro. Ano ba talaga ang special sa aldaw na ini asin special sa fluvial procession na naiiba sa gabos na aldaw? Niyaon man sa lang sa tong mahal na ina. Yaon dyan sa simbahan sa Francia, simbahan sa Basilica. Yung mananggad, Father, siguro makaka-share sa to si Mikey. Ano sa term of ka mga youth Mikey, ngunyan, sa mga hobbines. mga hobbines ngunyan talagang ang kadakol mga bagong devotos na arog kaiyan. Ano sa indong nahiling kayo? Ako po bilang pinadakul akan sa kuyang magurang na yearly po talaga nag-a-attend kami kayang prosesyon lalo na pag fluvial ta. Garo man sana po yan pagtiripon kan sa muyang pamilya.
pati po ang sa kuyang mga tito, nakikibali po sa mga arog kaiya na boyadores na nagaragasa para lang makaapon sa kamakapahid ning panyo. Siguro po ang sa inda lang ning namamate o adrenaline na namamati ninda, yan po saro sa expression ninda bilang sa indang hararom na pagkamuot as in pagtubod kay Peña Francia. Siguro po iyo totoo itong si ina yaon lang dyan sa Basilica o sa Peña Francia, pero ang tao po kaya iba man giraray ang pagmati kapag aram nilang mas espesyal ang aldaw na araw kay ninyo. Okay. Sa muya kong mga kabataan ngunyan, lalo na po kami into social media ng maray. Iyo. Baka mundo lang pong hilingon na si tradisyon dati na panyo ang iwinawagayway. Mas kapot pa kang mga huben po ngunyan ang sa indang mga cellphones para Iyo. litratuhan ang sa tuyang Very berhen na ina. Ma-selfie. Ma-selfie, mag-groupie. Magganyan pigsabi Ayun mo, po. magganyan na pigsabi mo, ninhulita, minsan nalilingawan tana sa pinaka espiritu. Oo. Espiritu kang debosyon. Tama tong pigsabi mo bilang ikang hoben na minsan itong mas nainod pa kasi pag nag-selfie ka na ako may debosyon ako, napigkukuyan ko ang sarili ko na ako nag-participate pero sana ang sa tong pagdebosyon dahil lang magtapos sa external na ini yun na nag-selfie ka, as in nag-post ka, na kuyang ka, as in kadaklan mo niyan na ang sa imong profile picture yaw ng Peña Francia pero baga Katain. may kuyang ka, may bandana ka na pagdaay ka kuyan, daay ka daay ko po pigsasabi na bako yan magayon po yan na pagpahayagan sa tong pagdebosyon, sa tong pahayagan sa tong pagtubod, pero dahil lang dapat magtapos dyan. Pagkatapos kayan, pagkatapos kayan ng simanang ini, balik na naman kita sa dati, na yun na naman, balik dating gawi, dating ugali, na itong magkaigwala man ng pagbabago sa satuyang pagtubod, sa itong pag-uugali, sa itong pagkamot sa mahal na Diyos, tanganing masalo niya itong mapahiling, ang sa itong pagkamot sa itong mahal na ina. Yan. Kaya katandaan yan mga anong iyan. Sigurado yan, Father, araat yan ang sa tuyang mga mahihiling sa mga profile picture. Sigurado. Puro yan Yeah. translation Yeah, post. Siyempre. And siguro ready na ang sa tuyang mga pag-iriba dyan sa ibang mga locations. Dapat po mag-ready dyan sa may kalabaan kang San Francisco, sa may Carmen, and araat yan lang yaw na yan dyan sa part nindo, and 30 minutes man kang pag-aagi ni El Divino Rostro sa tuya naman pong aabangan ang pagluwas kang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Father, di ba pagluwas ni El Divino Rostro, tatapos na si Misa, ano po ang nangyayari sa Peña Francia Shrine while move na ang imahe ni El Divino Rostro? Nagsasanto Rosario po, habang naghahalat, nagsasanto Rosario, as in, tanganing pakatapos saka na siya makuyan. Siguro magayon na maaraman ka ng mga, especially ka mga baguhan, yan, sa kuyan. Divino Rostro. Ang Divino Rostro po, Spanish na tataramon. Divino means holy o divine. Ang rostro means face. Kaya holy face, kisay na face ni Jesus. Kan sa tuyang kagurangnan. Yung baga ito sa pagpahid ni Veronica, kaya mahiling ta, kaput-kaput ni Veronica, Santa Veronica, itong panyo na pigpahid niya sa lalogo ni Jesus. So iyo yan ang Divino Rostro. Yan ang pigtatawan tang honra. As in Peña Francia man, tataramon man na Spanish. Peña Francia, tanako ang imahe sa Peña de Francia. Bago pa sa Francia, sa France, kundi sa Spain, sa Salamanca. Kaya ining debosyon na ini, hali sa duwang Espanyol, nakadigdi sa tuya, hali po sa padi, sa Vicar General po sabihon, pagmayo pang obispo, siya ang nagtitindog na obispo, ang Vicario General. Digdi po ngunyan sa Archdiocese ng Cáceres, ang Vicario General si Monsignor Rodel Cahot. Kaya mapalad kita ang duwang padi ang nagdara kang debosyon sa Peña Francia asin po sa Divino Rostro. Siguro dakulaon na ning challenge sa samuya ng mga padi na
habang kami ang nagpuon kang ang kuyan padi asin nagpapadagos ka ini kay puhan man ripasuhon ta kung kumusta talaga ang direksyon kan sa tuyang debosyon kay puhan hilingon ta evaluate ta every year kay pigigibo po pirming ibang evaluation every year kung andalagan kang sa tuyang pagpiesta susog sa espiritu kang pagpiesta baka kaya iba na nagiging ng commercial na Opo. bako ng magayon ang dalagan kang sa tungkuyan bako lang solemne kaya every year pig-evaluate po yan kang archdiocese sa pagikan sa itong mga pari na in charge tangani mas lalo pang mapagayon ang sa tuyang pagprosesyon mas lalo niya itong maging solemne ang pagprosesyon kang Divino Rostro asin Peña de Francia. And Father, pag-take off ni Our Lady of Peña Francia, sisay po ang inot na buhat kang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Hali duman sa stage kang Plaza buyadores na po. Buyadores na mismo. Mga buyadores bako po po. ng mga padi or ano? Ang mga padi nag-aalalay lang po yan. Every igwaman po yan mga points na halimbawa digdi sa may parting kani kasi riribay-ribay yan kasi dakol-dakol dakol-dakol ning debut ning mga boyadores gusto nila magpartisipar kaya color coding digdi sa areang ini malawg nga ang green sa area inutan madawg ang yellow malawg ang pula hanggang sa makaabot naman sa may cathedral na iba-ibang mga boyadores na iba-ibang kulay na asin nakaalalay po diyan sa tong mga padi mga seminarista nag-aalalay ning sa tong mga men in uniform tanganing mga salop maging orderly ang andalagan po kang sa tong posisyon. May kahaputan lang ang Father. Father, sa mga buyadores na yan, ano po yan? Pera po sinda and paano po ang proseso? Tanganing ika po makalaog digdi po sa mga mabuhat na buyadores kaysa andas ni Ina and Divino Rostro. Yan po, bago basa-basa na naman, gusto ko magbuya, madyan ako. Ang lambang parokya, igwa ning pigo-organisar na mga buyadores. As in, igwa po yan yung seminar, igwa yan yung catechesis, may preparasyon, tanganing bako gabos na itong ay kuyan ka, basta gusto ko magbuya, sige sana. As in, tanganing maaraman man kang simbahan, kung isay talaga itong mga inkargado na bako sa nang basa. Kasi pwedeng maglaog dyan, magsadiri man ng uniform, arugon ang uniform kay itong iba, sin makigulo. Kaya aram ta may mga number po yan, kasi every year igwaning uniform para dyan. Asin tangani na ma-distinguir man, maaraman kang simbahan, ini kolorong ini bako ning tunay. Baka may mga tao kay nakikigulo, may mga taong gusto magpartisipar kaya gabos po yan ko yan, nag-aagi sa basilika. Ang basilika iyong inkargado sa pagtaon information sa tuyang mga buyadores. Pero po ang pinagtutugutan ta na makabuhat po digdi po sa andas ni Ina na buyadores. Ang actual na number po, dahil ko po aram. Siguro aram ko is sa pirang ribo na yan kasi every year nagdadakol yan. As much as possible, gusto nilang dakol na dyan. Kasi ang iba kaya iba sa nag-uusol, iba itong minsan makakapot sana dahil mo naman kaipuhan buhaton ang kuyan, ang andas na may rueda po yan. Mausol ka lang. Kaya lang minsan kakadakol-dakol na tao, igwaning hali sa wala, hali sa to, hali sa likod, kaya nag-aarog, kaya siging nag-aandar ang kuyan, ang andas. Kaya minsan dahil nakakadiretso, takadakol-dakol na tao, halos gustong magpasiring sa palaog sa kuyan. Kaya minsan may rueda siyang dakula, as in dapat kaskas siya, pero may mga areas na kung saan mas dakol-dakol na tao, kaya napapaluway ang dalagan kang prosesyon. Kaya gusto ta kung as much as possible, gusto ta madali, pero dahil taman masakiton magibuhan na madali, tas siging dakol ang tao, halos dakol-dakol na tao ang gusto magkapot, kaya iyo yan napapahaloy ang daloy kang prosesyon kang sa tuyang Divino Rostro asin sa tuyang mahal na Ina. And siguro po si mga nagdadarangog sa tuya sa 105.5 Idol FM and dyan sa Daet and sa Legazpi and syempre po digdi po sa 105 sa One Media TV and estimated ta
siguro ang imahen po ni El Divino Rostro Yao na yan dyan sa may part kang Haranina sa may Camarines Sur National High School. Kaya si mga si mga devotos as in mga pilgrims na gusto pa pong maghiling actual, kaya ready na po kamo sa indo mga location. Siya on dyan sa may part kang Colgante Bridge and kalabaan po kang San Francisco, Manager and Father. At ini-estimate itong running time na pagbuya kang mga boyador hali digdi sa satuyang location sa Naga College. And I think ang satuyang El Divino Rostro Yao na yan dyan sa may part kang Camarines Sur National High School. Nahihiling medyo magayon ang hiro kang satuyang prosesyon po sa oras na ini. And bako naman kinaarog dati, Idol Bong, na kay minaatras, minaabante, minatagilid, milagilid, minsan minagilid na maray, dai na nakakabante. Rason tanganing maabala itong pag-abante ka na prosesyon, Idol Bong. And nailing tanganing ngunyan, Father, limited man manager and itong kinarag mo ng mga banderitas. Ang intention po kayan para daingani maabala ang sa tuyang prosesyon. Taminsan iyan mga banderitas, iyan ang nakakasarabit itong sa tuyang corona kan sa tuyang mahal na ina and si Divino Rostro. And ang sa tuya pating coverage sa mga TV station natatakupan kang mga banderitas. Kaya siguro na naisip kang linimit mo na pagkatapos na kang prosesyon sa kamagkaragning mga banderitas sa toya mga kababayan ng mga sponsors. Father, ito pong mga padi na nasa ibabaw na andas na igwan nag-aapon panyo tapos po nakakabalik pa po ba sa panyo kayan? Ako po actually, never kaya kung makadyan sa ibabaw na yan kasi usual ang assignment ko either nasa TV ako nasa radyo. Pigahapot ko itong mga nakasarakay kasi never nga na ako gusto ko man maka-experience pero siguro sa edad ko dahil ko nakaya na nakatindog ka dyan all throughout the procession. Nakakabalik po yan. Kaapon, minsan itong pag-apon kang ko yan, may nakakaong iba, nakakabalik po yan sa dating nindang owner. Okay. Siguro saro yan na, dahil may paliwanag yan, na how come na nakakabalik yan? Na kung iisipon, pwedeng ko anon kang iba. Bako naman ako yan, kung napahid na eh. Pero, dahil man kinuko, agaro itong mayo man, dahil nakasurat yan, itong respeto sa lambang ko yan baga, na bako mo, dahil mo kuko anon. Iyo. Kaya sabi ko, maski dinaklag baka kabalik. Masakit na ipaliwanag na mga bagay na yan na minsan sa paguna, simple sana. Iyo po, Father. Very simple. Pero kung mahiling ta, ang presensya ng Diyos nahiling sa mga simpleng bagay. Bako man actually sa mga komplikadong bagay. Bakong iyo, sabi ko, kung gusto ning mahal na Diyos, bakong komplikado ang buhay ta. Simple lang kita. Tapos sa kasimplihan, nahiling dyan sa kapakumbabaan, sa kasimplihan, na mamatit ang presensya kan sa tong kagurangnan. As in, yun bagang sa mensahe kan sa tuyang mahal na ina. Maging mapakumbaba, maging simple. Kung simple ka, mapakumbaba ka, madulo ka sa Diyos. Kung bako kang pakumbaba, ano man ta magdulo ako sa Diyos? Ano man ta magsimba ako? Ano man ta magposisyon ako? Ninhuli ta nangangaipo ako ng Diyos, mapakumbaba ako. Kaya nasimba ako, nagpuposisyon ako, nagdadalan ako. Kaipo ko ang mahal na Diyos. Pero kung dahil mo kaipo, ano man ta magibo kong sakripisyo? Ano man ta maparadalan, maparaano ko dyan, makano ko ning bitis, ano man ta, kuyan ako ning panyo, ano. Sabi ko nga po, sa mga simpleng bagay na ipapamati ng mahal na Diyos ang sayang presensya. Salit na kandila, burak, panyo, ini mga simpleng bagay. Pero sa simpleng bagay na yan, namamati ang presensya kan sa itong mahal na Diyos. Tapos, Father, ikaw pag ang mga padi dyan, tapos nakulon pa sa wayo na mga deboto. Minsan kung ano pinagigiribo, minadaklag, minaamba na magsakatuman sa andas. Dahil po dahil naanggot ang padi. May man po kami, may pigapod kaming zero tolerance. Ito as much as possible, pigaano mo yan. Pwede man ang sikadang kampadi, pwedeng ko yan nun. Pero habang may mangkulog, sasaway na sana. Mismo itong mga boyadores sa iba, yung man sana may nabutong sa inda.
Pag nakakasubra na, nagpagdadive naman mismong ko yan, binubutong sinda. Pero nagirumduman ko, there was a time, sarong padi, nahubaan ng sutana. Kinabitan kan sarong buyador, napakit talaga sa sutana niya. Ngunyan, masakit mapakit ang sutana kang padi. Itong po yan, bako yan basta-bastang tela. Okay. Kapag kinaputan mo yan, yan basta-basta mahuhuba. Kaya tapig gusto, ano po kan sa itong mga kapadean, sa in-charge kang posisyon, ang yaon dyan sa andas, nakaitom. Tanganing ma-distinguish. Iyo ang taga-kuyan sa kuyan. Gabos nakaitom yan, asin an sa indang bado, an sa indang sutana, bakong basta-basta na pwede na siyang bako siyang tituron. Kaya tabo taman mangyari itong nagkakahurubaan na sa loob, bako naman magayon na hilingon. Na mismong dyan, na hiling mong pigdidisikrar ang mahal na imahe, garo, bakong magayon na paghilingon sa iba. Kaya sabi ko tangani, sige ang pagpagirumdum ta every year na dapat araw kayo ng gibuhon, pero ikaw manggiraray mga pasaway ng mga tao, mga deboto na kaya dahil tamang piling sabihin, tama ng debosyon, dahil po, may mga bagay na kaipuhan tang ribayan, may mga bagay na kaipuhan tang ipagirumdom, pero dahil ta pwedeng pugulan ang debosyon, lalo na kan sa itong mga kasaraditan, kan mga tawong pobre, as in, ini ang sabi nga ni Mikey Kasubago, expression no pagpahayagan sa inang pagtubod sa mahal na Diyos, na sa simpleng paaging iniyo, na ipapahayag ta sa tuyang mahal na Diyos, sa tuyang pagkamot as in pagtubod sa iya. Apoy rada kaya Father kang mga deboto ni Our Lady of Peña Francia and Divino Rostro, ugwa pa kaya manager and my king, debote. Iyan itong mga debotong ang debote da kaya iyan itong mga nakairinom. Debote. And iyan ang sa indang gini. At saro pa sa mga nagiging problema kan sa tuyang mga deboto as in debote, itong mga debotas na mga military ginibo pa yan ngunyan, Father. Iyo po, yung na paliwanag ko mga kasubago na sinda ang minakapot kang duwang imay hali duman sa may San Francisco. Apo. Pagpaitok po na yan, pasiring sa katedral. Minsan dinadalaga na yan eh. Kaipuhan, makaskas na eh. Ngunyan, nakiulay itong mga sa tuyang mga buyadores. Tas sinda ang nakabitis po talaga sa Peña Francia, pasiring po naman. Nakiulay sinda, na sinda naman magkapot. So, nagtugot man ang satong simbahan, kaya sinang makapot, sinda itong, pigpaliwanag ko po kasubago, ang andas po, iba-ibang layers po yan. May mga layer yan. Ang first layer kayan, si mga debot ay sa mga buyadores. Suportado po yan kan mga padi, mga seminarista, tapos mga militar. Kampanahon po baliktad. Militar ang nasa Irarong. Tapos yung mga padi. Tapos yung mga buyadores. Okay. So ngunyan po, pinagmarahin ninda na ang buyadores ang nasa pinaka-inner ko yan, pinaka-inner circle, as in suportado kan mga seminarista, mga padi, as in itong men in uniform na piga-apunta. Tangani man na, dahi man po makuyan si mga, dahi man mga na makuyanan siya sa itong mga devotos, na dahi magkaturong-tunganan sa inyo mga bitis, dahi man sila madanyaran, o dahi man sila magkarulugadan dahil po kang mga piga-apunta mga debotas na mga kayang po. Opo. Debote. Ayo. Mga tugang, kamo po nagdadalan live sa One Media TV 48 Naga and sa entero pong Idol News FM, Bicol Idol, and kita po yaon sa special coverage and ginigibo po ang traslasyon procession digdi po sa Naga City, and at this point in time ang sa tuya pong imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia paluwas na po sa Peña Francia Church. Kaya po ang satuyang mga kababayan na nag-aantabay sa satuya sa 105.5 and One Media TV 48 maging na po kamo mag-aantabay dyan sa indong mga lokasyon. Any moment po pigluluwas na ang satuyang mahal na inang Peña Francia sa simbahan po kang sa iyang simbahan dyan sa Peña Francia Shrine.
So may movement na pong nangyayari sa Laog Campatio, Father, and Mikey and Manager Ken dyan sa Peña Francia, paluwas na sa compound kang Peña Francia Church ang sa tuyang mahal na ina. Inahanap na lang ang signal na hali dyan sa Peña Francia. Mayo pa kitang nakukuha ang signal, and mag-ready na po ang signal din dyan sa may Imperial and sa iba pang mga stations dyan sa may Carmen Hotel, and dyan po sa Sa 15 Martires. Pigahalata ang mga signal linda para po sa indong mga reports na maglaog na digdi sa samuyan sa studio at this point in time, Manager Ken. And mga tugang, iyan po ang sa tuyang mga informations digdis po sa tuyang padagos na antabay kan sa tuyang mga kababayan. And ini po pinapaabot kan sa tuyang estasyon para po duman sa mga yaon sa hararayong mga munisipyo, mga Banwaan and Rion, sa abot po kan sa muyang signal na maging parte po kamo kang selebrasyon digdi sa Naga City sa ginigibo pong translation procession ngunya na pagkahapon. And hanggang po kita atyan na banggi hanggang matapos Manager Ken and Kim, Mikey and Father ang sa tuyang coverage. Medyo amay ngunyan ang pagluwas ni Arlido Peña Francia. Kan mga nakalihis kayang taon Idol Bongta. Pero diretso man so yung pagko-cover at pag-aro kay ining translasyon. Minsan pasado alas 4 nagluluwas ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Pero kasubago na ngunyan 10 minutes before 4 o'clock in the afternoon, paluwas na ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia diyan sa iyang dating harong sa Old Peña Francia Shrine. Tangunyan baga uto na siya sa Basilica. And Father, ining ginagamit mo niya na manto ni ina. May ano ba yan? May pigsusunod ang ang religious kung ano ang dapat sinusulot kang sa tuyang mahal na ina pag-aro kay ining traslasyon. Taminsan may nahiling man ako na ang manto ni ina puti. Pero ang kadaklang ko nahiling ang color yellow and magayon po sa imong hapot. Last year itong bado niya green. Green. Pero nagguro green na nagbuburo blue. Nag-react si mga padi actually. Okay po. Nag-react din hulita. Dahil nga ma-identify si ina ngaya ang bado nga gold. Gold, po. Diyan tang imahe bo kaya iba-iba ang na-identify mo siya sa bado. Iya po, opo. Halimbawa nga ang Fatima, nakaputi yan gabos ang Fatima. Ang Lady of Lourdes may blue digdi sa habayan niya. Ang Peña Francia, nabidbid na siya am sa iyang bado, gold, yellow. Kaya yellow. pag grinibayan mo yan, dahil mo na siya ma-identify siya bilang si Peña Francia, Fatima, Portugal, kasi kanya-kanyaan sa iyang ko yan. Opo. So sabi kan mga padi, dapat nga i-retain itong bado niya na gold, na yellow. Pero siyempre sa iba-ibang okasyon, minsan binabaduan ng iba. Iya po. Every year po, igwa nag-sponsor actually sa manto lang ni ina. May nag-i-sponsor. Yan po ang mantong yan na pig-prosesyon. Dua-dua po yan na pig-kukuyana, pig-do-donate. Pig-do-donate. Itong pig-prosesyon, siyempre para nakiina, si Saro, pig-kukuaninda. Kaya, dakul-dakul gustong mag-sponsor kang manto niya lang. Arugan ka ang sa tong mahal na ina na Camilo Grosa kan sa ang manto nagbigagamit po bagayan sa may mga mahelang. Kasi may mga terminal na mga helang kasi nahiling ta sa social media itong sarong pig post na pigtaning siya ang mahal na ina sa sarong pasyente, as in igwaning testimonya na nabulong dahil lang sa iya, as in dakul-dakul pang istorya. Abot sabihin kaya dito maano ang manto ni ina nakadukot sa satong mahal na ina, mas more ang panyo na nakadukot sa iya, bako nga niyan manto kundi nakadukot sa iya, saro siyang milagrosong bagay.
na makakatabang sa sakuya, sa kung kahilangan. Pero sabi ko gani, bako man itong nakakabulong, kundi ang sa itong pagtubod. Minsan magpahid ka dyan, dahil ka man pagtubod, dahil ka man nag-ano sa mahal na Diyos, dahil ka man mabubulong. Kaya importante ang sa imong itong maludok mong itong pagbabago mo sa puso mo, pag-ako mo sa mahal na Diyos, pag-ako mo sa banal na komunyon, diyan ka magkakaigwan ng kaumayan sa imong kahilangan. Bako lang tong panyo na pigpahid mo nagbubulong, kundi ang pagtubod mo sa satong kagurangnan, asin siring man pagkamot mo sa satong mahal na ina, iyon nagtataon ng kaumayan sa satong mga kahilangan, asin sa anong mana katibaaden, asin kasakitan niya to sa buhay. Kaya one time talaga, Father, sa sarong okasyon na hiling ko, medyo piripink ang bado Opo, ni Ina. minsan may kulay na rose, blue. Iyan po, actually yan mga bado na yan, ang description kan saro sana. Iyan ang pigapon ng Marian colors. Okay. Colors ni Mary na puti, yellow, blue. Pwede po yan ribay-ribayan. Pero kaya lang sabi ko nga ang uniform. Sabihon tang uniform ang manto niya, na-identify siya as yellow o gold. Kaya dapat i-retain tangani na pag nahiling, si Peña Francia yan. Tapos iniba mo ang kulay, dahil mo na ma-distinguish, isa nga rin kang kuya na yan. Unless mahiling mo ang kuya niya na sadit, tapos may Kristo sa iyang puso, masabi mo, Peña Francia. Kasi kung magdumang ka sa ibang lugar, hilingon mo ang gabos na imahe. Iba-iba. Iba-iba. Pero parehas na ina, si Santa Maria. Pero digdi sa to, unique. Ninhulita ang imahe ta sa dit na padakula na siring as si Jesus nakadukot sa iyang kuyan sa iyang daghan sa Peña Francia sa Salamanca ang imahe niya bako manarog kayan po. Kulkul si Jesus asin maitom sa sato maituman kundi ang si Jesus dayong gayo ko yan nakadugaro sa napigdukot nakadukol sa sayang daghan harani sa sayang puso. And Father, sa mga oras na ini, nahiling ta na po ang subago ang marshal kang sa tuyang paggiro kang sa tuyang mahal na inang Nuestra Señora de Peña Francia. Yao na ang marshal dyan sa may atubangan na kang Naga College Foundation. And pigsusundan yan na yan kang mga pag-iriba kang ka mga religious or mga devoto ni Nuestra Señora de Peña Francia and susundan na ka mga boyador. Siguro baka kuanan tananing mga informasyon ang sa tuyang mga pag-iriba na yaon dyan sa may part kang Imperial. Yaon dyan si manager, si Brian and si Idol Irving. Si Idol Irving. Okay, mayo pa. Yes, sorry, Idol Bong. Yan po ang sa indong nahihiling sa indong mga screen ang paghiro na po kang okay. Laog malaog na si Brian or Idol Irvin. Okay po. Yes, tabi Idol Bong, si Idol Brian Nio. Sa kunyan, sa presente na ihiling ta na po ang mga kapatian, asin mga deboto, asin ang mga puwersas, hali sa Philippine National Police, Philippine Army, asin mga boyadores, asin na nasisiripan ta na ang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin nagrurukyaw ang gabos sa taong irawnig di, kung madadawag nga nininto, sindagabos sa kukuraw ng Viva Labirin, asin nagurupakan. Sa kunyan, kadikit na lang ang distansya kan imahin ni Nuestra Señora de Peña Francia, hali igdi sa samuyang lokasyon. Tabi, Idol Bong. Asin Idol Ervin, first time mong makadalan kan siring na aktibidades, ano man sa pagmati, ang makadalan nga araw gani? Ibang klase pala talaga no Idol Brian and syempre kina Idol Ken na makita mo mismo sa harap mo yung imahe ng Birheng Peña Francia. And ngayon nga ito, sinusubukan tong salubungin nitong mga devotos dito na nakaabang dito sa Peña Francia Avenue. Pero makikita naman natin na bantay sarada to ng mga kawani ng Philippine National Police, ng mga seminarista, ganun din yung Philippine Army and yung mga boyadores na
iniingatan talaga yung imahe ng Birheng Peña Francia. Idol Jam. Yes, Idol Bong and Idol Ken and Idol Mikey. Sa presente po, yaon na digdiyo sa samuyang lokasyon an andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Yaon man din ang puwersa kan Philippine National Police as in ang puwersa kan Philippine Army. Ayan. Yes, Idol Bong. Sa presente ko yan, medyo medyo na puro pundo ko yan ng ang bantekan sa tuyang andas. Grabe talaga ang kaugmahan kay yung mga deboto nina. As in, talagang day pigubutasan ang andas na iniyo. Grabe ang ruso kan tao ko niyan tabi igdi ko kung yung kamoy di sa kuyang lokasyon mamamatay pati nindo tabi Idol Bok ang inapod nga ning itong pagmati na talagang magigiraw ka talaga dawa yaong kami igdi ara nilang samuyan ni tabi Idol Bong, Idol Ken halos abot kami milang kung iisipon day may matawaning tamang description ang kaugmahan as in ang pagrukyaw kang gabos na yaonig di tabi sa kalabahan kan Peña Francia Avenue sa hunyan Idol Bong nakalampas na sa mo pasiringo na dyan sa NCF Gate andas ni Nuestra Señora de Peña Francia kay Ribaining Rinibo as in ginatos na boyadores as in mga devotos kay banan ang puwersa hali sa Philippine Army as in Philippine National Police as in kung manunutaran ta ngani tabi Idol Bong daipig tutugutan kan augmented force kan Philippine National Police as in Philippine Army ang kabus na debotong gustong maglaog o magsakat sa andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. Tabi Idol Elmer, Idol Bong. Okay, Brian and Idol Ervin and mga tugang sa tuya pong nailing sa satuyang TV screen ang ribo-ribo father na mga buyador na pilit pagiraray na gustong makarani sa satuyang mahal na ina and susundan niya kan sa tuyang mga pilgrims mga deboto kang satuyang Nuestra Señora de Peña Francia and iyan ang nagsusunod ng mga nagsusunod sa tuyang mahal na patron Nuestra Señora de Peña Francia. Medyo makaskas ang manager. Marikas dalagan kan pagoda ni Nuestra Señora de Peña Francia. Father, hapot ko lang po. Ini pong ipinagpoporsyon tang imahe ni Peña Francia. Ini pa po sa original o bakuna? Yan po, replica kan sa tong Malaina. Itong original niya, fragile na siya. Buot sabihin, taluma na siyang maray. Kaya masakit na siya. Iyo mismong iprosesyon tabaka magkaigwaning rimalaso pinipreserbar ta itong original na imahe. Alagad there was a time kay itong pag-celebrate ka tercentenary kang 2010 iyo mismo itong pigluwas po kang pagprosesyon. Siguro dahil nag-aararam kang kadakol-dakol ng mga tao kang panahon. Iyon na to sa original. Iyon na ito si original na pigprosesyon. Kaya pigpipreserbar ta na ang imahe na dayman makuyanan kaya iyan po, replika ang pigpo-procession pag-traslasyon as man sa full procession. Hain na po tabi Father sa original kaya? Ang original po yaon sa Basilica, nakalaag, ining, kung minsan kayo sa ibang mga tao, dahil naman sa actually ninda pigahapot kung iyan replika, kung saro man lang ang mahal na ina. Ang pinaka-importante itong sa indang personal na pagdebosyon sa indang pagtubod. Siring po nga ni Kamping sabi ko, ang imahe pigibo pa kang 1710 as in pig patos ning kuyan ning itong mismong bado kang sa tong malay na metal pinatos sa laog tangani na ma-preserve itong original image na yaon mismo sa laog kang pigpatos na itong sa imahe niya na Nuestra Señora de Peña Francia.
Made of ano po tabi, Father? Ang Hali po sa kahoy, itong kahoy na ito, pigpatos kang kuyan, kang metal, tanganing dahil na siya magraragrag pa, dahil na siya maghurulog pa. Tagirumdumon ta, pighapon bagay ining imahing ini. As in, itong the same image. Kaya habutan ang mangyari ulit ito, na baka pag-interesan kan mga tao na dahil nag-aaram, na dahil ning pagmakulog sa satong malayna. As in, habo niya itong mangyari yan, kaya pinagmarahay kan sa itong simbahan na bako yan ipag-prosesyon, kundi replika kan sa tuyang malayna. Ini pong replica tabi, Father, ano pong ginagamit na material para po makapag-produce? Iba-iba po yan. Pero ngunyan sa pig po procession, I think fiberglass. Made of fiberglass yan. Matibay yan. Matibay. Kasi magigirumduman ta po, there was a time na bakong fiberglass, pighablot an sa iyang bado, nagkahurubaan ang sa itong mahal na ina. Kaya, sabi ko nga ni, pirming pig-adalan kang simbahan anong dapat nagibuhon, kaya ginibong fiberglass, kaya minsan kaputan mo yan, di talaga siya mahuhubaan, ta fiberglass siya. Kaya, kay puhan maging mas madunong kami sa mga buhay doon sa simbahan. Kung dai ta mapreserbar, dai ta mamamantener ang solemnidad kang sa tong prosesyon. As much as possible, gusto taman kuta na ang original na imahe ang iprosesyon. Kundi, may mga tao talaga na bako man yan sa intention, kaya gusto taman na ilikay ang sa tuyang mahal na ina, sa ano man nakatibaan, ano na pwedeng mangyari. As in man, sabi ta ko nga ni, pag makulugan ta ang sa tong debosyon, ta sa tuya ini, pag makulugan ta, kumbaga, sabi nga ni kaya, day ka makakasambit ning sarong Bicolano, na mayo ning pagkamot sa satong mahal na ina. Kung yaon sa inang Bicolano, yaon si ina. Day tapid yan. Ako nagpasiring sa Roma, sa Italia, sa iba-ibang lugar. Pirmi mo nga hanapon si ina. Kaya pag si September, nagigibo man kami sa diri ni fluvial procession. Po. Kung saan may tubig-tubig duman, minsan nga ni pigibo sa swimming pool, para lang dahil lang malingawan ang satong mahal na ina. Day tapiding i-rebay ang satong mahal na ina. Kumbaga yaon na sa dugo ta. Pero baga nanalalay tayo sa dugo ta ang pagkamot sa satuyang mahal na ina. Actually, Father and Manager Ken and G, na ining ginigibo ta digdi sa Naga City, actually sinasabayan ini kang mga Filipino kababayan ta mga Bicolano sa ibang mga nasyon. Nagkakaugwaman sindangon niya ning translasyon. Bakong ngunya na mismo ang iba sa aga, ang iba kasi sa time sa I oras think sa Daet, Igwa. sabay fluvial ngunyan, sa Daet. sabay din Sa Camarines Norte. Siguro kasabay. dagdag pa ining sa mga parokya po, nagsadiri naman ng mga fluvial procession duman. Ninulita itong may mga lugar na igwang mga tubig, either kuyan sa muya nga ni sa Lawigugon, pigibo sa irrigation. Okay. Tamamang kaming salog. So naisipan, kita sa irrigation. Sabi nga ni, bako niya ako yan fluvial. Ang fluvial, hali sa word na flubis, but sabihin river. Anong yung apod niya ako? Procession sa irrigasyon. Ang importante, itong sabi ko nga ni, spirito. Kang pagkamot ta, itong pagdebosyon ta, dawa sa inalugar yan, sa inmogibuhon. Ang iba, ginigibo sa uma. Tama man sindang lugar, pigaagi sa uma, pigaagi sa kamaisan, dawa sa inmeniagi, mayong problema, basta may preserbar ta, mamantiner ta ang pagkamot sa satuyang mahal na ina. Father, saro pa sa nahiling tadigdi sa ginigibong translasyon, hindi pong mga parang mga altar-altar. Ano po ang ang nangyayari or may seremonya pa po baga sa pag-agi kan sa tuyang mahal na ina? Iyo po, magayon pong ko yan. Ginibo man po yan kang panahon. Si Father Glenn Ngunyan, Ruiz, ang director kang Cáceres Commission on Liturgy, gusto niya na ang pag-aagi kang sa tong mahal na ina, igwaning dikit na pagpamibi. Kaya sa mga altar na yan, napundo po dyan. Ganun baga, may dikit na pagpangadji dyan sa lugar na yan. Kaya every year, napundo po dyan yung halipot, napangadji, tapos na-forward naman, pasiring naman sa iba-ibang mahal. Sunod-sunod na altar, hanggang sa makatapos, makaabot naman sa igwa po yan yung relevance, may significance yan. Girumduman ta igwang pigaapod na 7 Sorrows of Mary. Okay. Itong namatian ka sa tong malaina kan siya nagsasakit. As in igwaman itong mga panahon na kaibanyan sa tong kagurangnan na ginigibong istasyon. Bago po tong istasyon is Stations of the Cross. Kundi istasyon na kung saan kaibahanan sa tong malaina as in si Jesus.
So itong pagpasiring niya sa Egypt, pagpasiring sa pighatod kaibanan kan sa tong kaguran habang nagsasakit sa krus, pagpresentar sa templo, Yep. kaibanan sa tong kagurangan. So ginibong mga istasyon na yan na kung sa malambang istasyon ng pagpamibi na ginigirumdum ta na kaibanan natin sa tong malaina asin ang Divino Rostro, ang mahal na Jesus, si Jesus sa tuyang kagurangan. And nahiling ko, magayon ang effort na ginibukan sa tuyang mga, especially po kang sa tuyang mga schools, lambang ano po, sinda ang in charge for the station. First station, nahiling ko ang Naga College Foundation, and sinusundan kang Biscas Station, and itong Camarines Sur National High School. Tapos Iguaduman Manager and Father sa may part kang Colegio de Santa Isabel. Then sunod na naman duman sa may part kang Banco de Oro ang University of Nueva Cáceres Station na naman siya. And duman sa may likuran kang Imol, itong Mariners Polytechnic College, hanggang makaabot duman sa Naga Metropolitan Cathedral. Si Ateneo yata niya on duman sa may Veterans Bank. So iyan ang mga nahiling tang observation kasubagong pag-amay na pigpipreparar manager. And May meaning man po yan, tapito. Tayo mahiling tabaga, may 7 sacraments of the church, 7 Yep. sakramento ng simbahan. 7 last words of Jesus. Oh, okay. So Kaya, ang ang number, 7. ang 7 pa po, expect ko yan, pagrepresentar sa tuyang mahal na Diyos. Remember, pig-create kita o piglalang kita ning 7 aldaw. Yep po. 7th day nagpahingalo siya, na God rested, Sabbath day na pigaapod, alagad na ribayan yan, kang Sunday or the Lord's Day, tanabuhay liwatan sa tong kagurangnan, bakong Sabado kundi Domingo. Kaya kita nagsisimba ning Domingo. Kaya ang 7 po, ang number na 7, mahalaga yan sa satuya, kaya iyo man ang pigbugtak na stations na 7, igwa siya ning significance sa atong pagtubod bilang mga Katoliko. Ano yung Father, sa Indo po nagkikipag-coordinate, kung si Semanan mo na magbutak Dahil po, ng station? ang in-charge po kayan mismo si Father Glenn Ruiz, ang Director kang Commission on Liturgy, as in pinpoint niya itong mga stations na sindamahan dat. Sinda na kinahanda kang sound system, kang altar, sinda na gabus kayan. Kaya, kumbaga, igwaning partisipasyon ang mga eskwelahan. Asin, ugmahon man ang sa itong mga eskwelahan, ang mga kuyang kasin hulita, ang saidang partisipasyon, bako lang ning pagprosesyon, kundi paghanda kay ning altar, asin pagpangadji, habang naghahalat, igwanang pagpangadji kang Santo Rosario, asin imbuelto ang mga jóvenes, mga estudyante. So dakulaon na pag-promote kang bukasyon ay kang tuyang mahal na ina. Siguro Father sa pag yaon na si imahe ni Nuestro Señor de Peña Francia sa Naga Metropolitan Cathedral, ano pa ang ibang mga magiging aktibidad kang simbahan pasiring duman sa kapistahan ni ina? Habang naghahalat po, actually duman ngunyan, igwaning nagpapakumpisal na mga padi. As in, sa kong experience kasi there was a time ako nagpapakumpisal pa dyan, dakul-dakul po ang nagkukumpisal. As in, dakul. As in, habang naghahalat, igwang pagpangadji kang Santo Rosario, as in, pagnobena. Tuninong na nagpapangadji, kayang kang nobena, as in, pag-abot niya, iyon ang banal na Santa Misa. As in, pagkatapos po kayan, susunda na yan kay itong pagprosesyon pagkabanggi na every evening, igwa po ning pagprosesyon dyan mismo sa loob kang compound kang katedral. As in, pag ano kang mantunina, as in, pagpangadji kang nobena. So, as in, every kuyan man, pagkabanggi, igwa man ning pagpakumpisal ang mga padi. Diyan po sa harani sa katedral. Kaya mahiling ta, gabos na oportunidad pikta tao sa satuya, nagibuhon ta talagang kapistahan na ini. Nasa rong gawing banal. Nabako lang ning ma-enjoy kita ta pista, mapanaga ako, masini ako sa Robinsons, maduman ako sa SM, madalan akong ano-ano, bako lang po yan. Kundi dahil paglingawan itong gawing kabanalan na mas mapararom tang sa tong pagtubod sa tong mahal na ina. Siyempre, mag-enjoy, magdalan kita kung ano-ano, pero dito man paglingawan na magsungko, magdulo ki ina, bago lang magpahid, kundi magpangadji, kundi mag-atender sa misa, mag-ako kay Jesus sa banal na komunyon.
And sa araw ken Father na pagbisita, anong oras bukas ang Metropolitan Cathedral pag ako ka mga masungko kiina pag Aram ko po halos 24 hours na 24 bukas. hours ang bukas ang dahil mo cathedral. yan, dahil tadakol-dakol ang ko yan. As in, siyempre, igwa man time na siyempre kaipuhan man ng saraduhan ang dahil ko alang aram po kung anong oras inda, pero dahil sa pag binaryo, halos practically amay sindang nagbubukas. Tangani ning tawan po ning panahon, tawan ning oras na mag-ako kan mga peregrinos, devotos kan sa tuyang Malaina. Okay, yan mga tugang ang satuyang mga additional information. Hali po sa satuyang mga kaibanan si Father Joey. And pigalata pa po ang mga additional na mga live points sa hali po sa satuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Of course, ang masunod po ang Carmen dyan sa point sa Carmen and sa Plaza 15 Martires. Hinalata ang satuyang mga pag-iriba. And mabalik po na po kita sa mga nagkakapirang pagiromdom hali po sa satuyang mga partners. Tapos mapaaram si Father.
Okay mga tugang, balik po kita sa satuyang pinagigibong special coverage. Ngunyan pong paghapon, digdi po sa translation procession na pinagigipo po ngunyan digdi sa Naga City. Bago kita magpaaram ta si Father aram ko mami sa paini at yan pag-abot ni Nuestra Señora de Peñafrancia sa Cathedral. Gusto ko pong maaraman, Father, aram ko kaya ang gabos na diocese digdi sa Kabicolan pinagtatawan na tsansa na makapagmisa during the novenario digdi pag-star ni Nuestra Señora Peñafrancia digdi sa cathedral. No arin po tabisin da mapuon and no arin po matatapos. Iyo po. Actually po, ang satuyang celebration ng Peñafrancia, bako lang sa tuyang mga taga-Naga, kundi sa buong Bicol region, sa Bihon, sa gabos ng mga padi, mga obispo, sa mga dirigdi sa satuya sa Bicol, digdi sa Naga, para makapag-celebrar sinda sa kaumawang sa tuyang mahal na ina. Dagdag po siguro sa mga day nag-aaram, igwa po pigaapod ng Union of Bicol Clergy na itong kabilugan kan gabos ng mga kapadean asin obispo minadigdi sa Naga, mapuon po yan sa Martes. Asin pag Martes, sunod-sunod na po yan. Igwa na ning misa ang mga obispo ninda asin siring man itong mga padi ninda asin matapos yan hanggang sa Huwebes. Matapos man sa culminating activity kang UBC pag-Huwebes asin pag-Huwebes na banggi po puruli na sindayan sa indang mga kuyan sa indang mga dioceses
except po itong mga ma-celebrar kang pluvial na misa kay banan sa mga obispo sa kapistahan po kung sa tuyang mahal na ina. So iyan pong Union of Bicol Clergy minapo ning Martes, asin minatapos po yan ning Huwebes, asin gabos na mga kapadian sa bilog na runa kang Bicol minadigdi para makapagtauman ning onra asin kaumawan sa satuyang mahal na ina. Okay, Father, daimi na po ikabak abalahon ta pirang minuto na sana mag-alas 4:30 na yung pagkahapon. Malakaw pa yan si Father pasiring sa katedral. Halili sa mga studio sa Naga College Foundation. Kuanan ta po ikanin mensahe para sa tuyang mga kababayan na mga deboto kan sa tuyang Nuestra Señora de Peña Francia. Permita pong pigkukurahaw, Viva la Virgen. Alagad minsan data naintindihan kung anon sa tong pigkukurahaw. Masabihan, Viva, mabuhay. Mabuhay si Isay, kita. Mabuhay kita na mga banal, mabuhay na may lipotok na pagtubod asin pagkamot sa mahal na Diyos. Asin dahil man nyato lugod paghalion sa satuyang buhay, sa satuyang puso, ang pagkamot sa satuyang mahal na ina. Sa lambang pagkuraho tining biba, nangangadji kita sa tabang kang satong mahal na ina, na itauman lugod sa satuya, ang gabos niya itong pigahagad, asin iyo man po ang sakuyang hagad sa satuyang mahal na ina, sa gabos ng mga deboto na uya digdingon yan, na nakikisumaro sa traslasyon. Lugod po ang gabos ng mga nagdadalan, bendisyonan ka sa tuyang kagurangnan. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Mabalos, yan po si Father Joey Gonzaga. Gonzaga, ang rector po kan Holy Rosary Minor Seminary. Mabalik po ang tuyang coverage, pakalipas po kan nagkakapirang pagirumdom.
mas lalo pang
And balik kita mga tugang sa satuyang ginigibong live coverage Campania Francia Festival 2019 digdi po sa One Media TV 48 Naga. Ongoing po ang ginigibong traslasyon procession kan satuyang Our Lady of Peña Francia, and kita po nadadalan sa mga stasyon kang Channel 48 sa One Media TV and sa Sky Cable 13, Planet Cable 23, and Converge Channel Cable 23 and Caceres Cable 13, and pasada rin ko nada FB and YouTube page, and IMG Interactive Facebook and YouTube, and One Media TV 48 Facebook page, and of course 105.5 Idol FM News FM Naga, and 89.1 Idol News FM Legazpi, and 107.5 Hampas Radio sa Daet. And kasabay man kayan Idol Bong, nadadalan sinadanan ko mga po kita sa pagkan Facebook page kan Idol News FM Legazpi via Bicol Idol 89.1 News FM Legazpi, as in sa Facebook page kan Idol FM Naga na Bicol Idol Naga, and syempre sa moyang website na www.bicol-idol.com. Pasadahan niya to Idol Bong an sa tuyang mga sponsors sa pinagigibon niya tong special coverage ngunyan na pagkahapon digdi po sa pinagigibong Traslasyon na Procession 2019. Inoton ko ang Naga College Foundation, syempre sa pagi ni Mr. President Mario C. Villanueva, as in nagtitindugman pong Managing Director kan One Media TV 48, ang Carmen Hotel, Naga Parochial School, Ako Bicol Party List, Local Government Unit of Naga, University of Nueva Cáceres, sa pagi ni Dr. Faye Lauraya, Funeraria Imperial and Naga Imperial Crematory and Columbary, Eternal Gardens Memorial Park, tapos Eternal Chapels, Gold Glofa Corp Construction, LGU Milaor through Mayor Anthony Labas Reyes, Asturias Bridal Shop, and SM City Naga. Mabalos po sa Brentec Solar, Naga College Foundation, College of Teacher Education sa pagi po ni Dean Zoraida Monserrate, ang Naga College Foundation Criminal Justice Education sa pagi man ni Dean Dr. Marilyn Balares, NCF Basic Education Department sana pinamamayuhan po ni Mr. Al Noel Asis, ang Starview Hotel, CS Trucking Services, Crown Hotel, NEPS Photo Arts, NGN Net Enterprises, si Mark Janjail Engineering, Councilor Elmer Baldemoro, ang MNCCI Naga, Power Deals Trade House, and an Square Foot Graphics and Ads, 3GX Solution, as in mabalos man ki Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, and Honorable Pilo Dilumen, kagawad po kan Daraga Albay, and ki Bing Baldano, ang Budget Officer kan Legazpi City. And pasalamatan na si Engineer Joel Martin and Engineer Nerva kang City Engineer's Office, and of course sinda Manager Ken ang nagpe-prepare kan sa tuyang mga live points digdi po sa tuyang ginigibong traslasyon procession digdi po sa Naga City, and of course ang pag-inibata sa GLOFA digdi po sa Naga College Foundation sa pagkable kan sa tuyang mga live points digdi po sa traslasyon, and si mga live points na mga kaibanan, mga kapartner. And bako lang nindo po kami ngunyan mga kaibanan sa traslasyon procession. Entero pong aktibidades kang Peña Francia Festival, yaonan sa muyang pagpaabot ng mga informasyon
as in pagtao po kang mga event digdi po sa Naga City sa inman po kamong lugar worldwide. Kita po nagpapaabot ning happy fiesta sa gabos ng devoto sa kang Nuestra Señora de Peña Francia digdi po sa Kabikulan. Kadakulo na manager na baga bisita halos ngani ang ambience ko niyan digdi sa Naga mas maray pang maglakaw kaysa magsakay. Pag nagsakay ka, malakaw ka. Magdagsakay ka, malakaw ka. Kaya araw po kayan ang sitwasyon na digdi sa Naga City and may mga rules pong pinapasunod ngunyan ang PNP, especially paglaog po sa Naga Metropolitan Cathedral. Garo may mga pinagpabawal duman, lalo na ito may mga darang backpacks, medyo po prohibited, prohibited mo na paglaog duman sa sa Metropolitan Cathedral. Ito may mga darang mga bags. Father na ni, so nakaibanan ta dara niya ta bawal da ay plastic. Plastic. May plastic bag na dara si Father ta bawal daan backpack mo niyan diyan, lalo na diyan sa matawo na lugar. Kaya may dara si Father na plastic bag nakalaog sa iyang I think sultana ito. Iyo po. Tapos kan translation procession. And nakaibanan ta ka subago manager si Father Joey Gonzaga. Siya po ang rector kang Holy Rosary Major Seminary and din kang theology digdi po sa sa department digdi po sa Holy Rosary Major Seminary. I think mga before mag 5:30 or mag 6 tapos ang translation procession kunya digdi sa nagisita Kasubago ang Nuestra Señora de Peña Francia itong sa iyang imay ang sa iyang andas is haranina sa Imol sa Imol Kasubago and Plaza 15 Martires. Oo. Yan nagkakaugalan po kami nga problema technically sa tuyang mga live feed sa kadakulan pong mga tao na yaon digdi sa Naga City. Apektado po ang samuyang linya ning komunikasyon and digdi po sa Naga City si mga nag-aantabay sa mga munisipyo at sa mga probinsya. Ang imahen po kang sa tuyang Divino Rostro palaog na po sa Naga Metropolitan Cathedral. Iyan po ang informasyon na hali sa tuyang mga pag-iriba digdi po sa tuyang studio. And ang imahen man ni Nuestra Señora de Peña Francia yaon na sa may part kang haranina sa may Imol. Anong parte yan? Sa may part na kang General Luna. Duman pa sa may San Francisco Church. So ang imahen po ni Nuestra Señora de Peña Francia yaon na dyan sa may haranikang Imol, dyan po sa may part kang San Francisco going to San Francisco Church. Paikot yan. Oo. Iyan ang medyo madidipisilan or yaon na po dyan ang personnel kang PNP. Kaya si mga nagaantabay po sa moya sa istasyon kang radyo, nagaantabay po sa telebisyon. Iyan po ang sitwasyon kang sa tuya pong prosesyon ngunyan. Kaya si mga harani pong yaon dyan sa lugar na yan, ang sa tuya pong Nuestra Señora de Peña Francia yaon na sa part kang harani kang Imol. Sa part po kang Peña Francia. Iyo. Tayaon na dyan si mga devotas. Yan si military na nakabota or na naka-combat shoes. Kaya dyan ay pong tapaikot bagayan sa Plaza 15 Martires. Iyo. And yaon din po dyan ang pag-iribata sa health department na yaon po dyan sa mga areas na yan. Data po iniiwasan na magwakot ang mga araw kayo ng mga incident dyan sa location na yan. Pero kung kaipuan pong medical assistant, yaon lang po dyan sa may 15 Martires and sa may corner kang Crown Hotel and dyan sa may part kang KFC and McDonald's sa tuyang mga ambulansya and mga nakalaog na sa may Porta Maria
si LDB Norostro, ang imahe ni LDB Norostro. Ayaw na po sa grupo kansatuyang mga kapadian, mga tugang, dyan sa palaog na sa Porta Marie and going na dyan sa Naga Metropolitan Cathedral, itong parang arko dyan. Ikakal na yan duman sa may Iyo po. Pasisgibuan kan Misa at dyan. Si Oo. Divino Rostro. So gustong sabihin, harani na si Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa may area kan Metropolitan Cathedral. Paikot na yan duman sa may Plaza 15 Martires. And kadakot kitang mga bisita na yaon digdi sa Naga City. So welcome po sa ating mga visitors and devotees of Our Lady of Peña Francia na nandito. Almost Manager Ken, they will stay here almost a week for the Peña Francia Fiesta. Kaya maraming mga pwedeng silang puntahan, especially yung gain sa trade fair, Kahapon, tayo sa opening ng Gainsa. Gainsa, Trade Fair. fair. Yan. Maganda yung mga bilihin doon. Kulang lang tayo ng ang kailangan mo lang pera. Pambili. Oo. And yan yung sitwasyon na po dito sa Naga City. And tomorrow gaganapin na yung DXMC exhibition. And ano ba yun? Majorette competition. And of course yung Fancy Drill. Diyan po yan sa may Jesse M. Robredo Coliseum. Yan yung mga kulang lang talaga ang budget. Yan pag araw ng fiesta. Maraming carnival na, Manager. Dito 3 carnival na ang nakita natin dyan sa hindi pa. Hindi pa nakita ko lang yung location ng mga carnival. Medyo inviting pero inviting. Wala tayong time. Wala tayong time. Walang tulog. And mingi po tayo ng dispensa sa mga televiewers kasi pinipilit nating makuha yung ating lahat ng signal. Pero hard life, nandyan yung mga ating reporters and cameraman, technicians sa mga live points, pero hindi pumapasok sa atin sa sobrang hindi makapenetrate, sa sobra pong dami ng tao na nandito sa Naga City. And at this point in time, wala pong means of communication tayong dapat more on portable radio set lang ang nagagamit ng ating mga technical team to adjust the signal gaya nandyan po sa field natin. And ang internet naman po dito medyo sobrang talaga bagal, apektado rin. So ganyan po ang sitwasyon namin dito. Gusto naming ibigay sa inyo ang magandang mga locations and angulo ng ating mahal na ina, but hindi po pumapasok sa aming studio yung signal. So ganyan po ang nangyayari. Kung pwede lang tayo nang tumakbo pupunta doon Oo, yung and even the drone po ay hindi po mapasok sa ating mga lahat po kami sa coverage team, even sa ibang media outlet. Yan ang nagiging problema natin dito po sa Naga City. Idol bang hindi lang ito yung unang pagkakataon na nagkaroon tayo ng problema pagdating sa ganitong coverage, kasi mula pa noong ipatupad yung pagpuputol ng signal ng telcos, gabos na ay lahat ng mga radio stations, mga TV stations nagkakaroon ng problema. Iyo po. Ganitong may mga coverages, walang signal Oo. Kami po kaya sa mga radio stations and television, more on high ang samuya pong mga equipment, more on computer na. And ngunyan na pinutol kang mga telecommunication company ang mga signal, medyo nagkakawa kaming problema sa communications pag bato po ng mga informations and situationer coming from our field reporters
Kaya iyan ang nagiging sistema po digdi sa samuyang ginigibong coverage. Pero ngunyan lang yan na ano. Actually, Idol Bong yung radio, yung over na yan. Hindi na yun uso dati. Oh, yes. Hindi na yan pinapansin. Oo. Yung Kaya- mga handheld radio na yan. Oo. Dati hindi na yun. Kasi more on cellphone na tayo. Oo, more on cellphone. But ngayong Manager Ken, pinutol nila sa kaya balik sa dati. balik sa dati, back to Puro basic radio. tayo, puro radio set. And kaya hindi pumapasok yung ating ibang signal coming from our field reporters. And at this point in time, mga tugang, ang imahen ng Our Lady of Peña Francia, I think yaon na yan sa may part na ng San Francisco Church. Yaon na po sa may part kang San Francisco Church. Mabagal. 15 Martires part na po. 15 Martires na. Na sa satuyang kan sa tuyang mga pag-iriba yaon dyan sa 15 Martires. Yaon sana dyan si Adonis Aguilar and ang sa iyang team. Nakadakulon pati dyan. Pero di kita maka-penetrate na makalaog ang sa indang signal or report coming from here sa satuyang studio. Pinipirita pong makalaog ang signal kang team kang 15 Martires. Yaon dyan si Adonis Aguilar Jr. Halos gabos na nga ning mga technician. Rayaon na dyan. Happy birthday pala kay SK Federation President Kylie Tripulca na yaon man din dyan sa 15 Martires sa pag-iba kan sa tuyang SK Chairman kabalita sa tuyang live coverage ko digdi sa ginigibong translasyon pero dahil hindi nakakalaog sa tuyang signal Manager Ken. Okay, Idol Bong, ano na ang sitwasyon kaya sa luwas? Gusto Oo. na magluwas, Idol Bong. Okay, Tako natuod kaya ako, nag-feel talaga ako kada kanya Francia, ngunyan lang ako nagdaog. Kaya kasubago pa akong gigil na mahiling ko na ang sitwasyon sa luwas. And ang ibatang pag-iriba na hali sa itong tapos na arog sa Peña Francia and digdi po sa may live point digdi sa may Imperial part po kang Peña Francia Avenue yaon na digdi sa satuyang studio and maray pasinda nagpapahingalo na Kasubago kung sutaw yaon dyan sa Peña Francia Shrine. Yan ang ruso kang tao, duman na sa katedral. dumana sa may pakatedral Aros gabos na tao, yaon na duman. Sutaw digdi. yaon na duman Ruso na yan, kasi rin duman. And na-notice ta Manager Ken na medyo nag-uura na sa mga oras na ini. Kaya po ang sa tuyong mga kababayan, kay puan po ang sa indang mga pamandong, pangapayong, at this point in time, digdi po sa Naga City, medyo nagbagsak po ang bulos ng uran. Iyan ang partiyan kang devotion taki Nuestra Señora de Peña Francia. Subago po sobrang init. Then ngunyan nag-uuran-uran na sa Naga City. Kaya sabi tangani pag-arog kaya na nag-iiba sa prosesyon, always ready pati ang mga pitaka, communication gadget, nakapralastik yan Manager. Iyan na nag-iiba sa prosesyon umuran man uminit talagang go na go sa ginigibong translasyon na prosesyon. Kung mayong-mayo kang bit-bit, iga pa duman sa wallet. Iyo. Pwede na to. Pwede na to. Yan ang sitwasyon digdi po. And ingat-ingat po sa mga kababayan natin na visita dito sa Naga City. And medyo ayaw naman natin pero yan ang reality. Marami po tayo. Even kung may mga reinforcement tayo from the PNP, Manager, and Philippine Army, may mga reinforcement din yung mga kawatan natin. Yan. Kaya Hindi lang kawatan ang may reinforcement. Oo, Pati pati yung mga- duman sa plaza. Oo. Pagdanggi. Yan. Kaya ingat-ingat po mga kababayan.
nagbibigay lang kami mga caution para po wag tayong mabiktima nitong mga gumagawa ng hindi dapat dito sa ginaganap na for the religious aspect ng ating simbahan. Maging masolemne ang pag-celebrate ng Peña Francia Fiesta dito po sa Bicol Region. Pero hindi naman kasi nawawala niyan, Idol Bong, minsan talaga may mga sabi nating mga kababayan tayo na nangangailangan talaga. So sabi kanina na kapanayam ng Legazpi City kanina, nakalive sa Idol FM 105.5 ang hepe ng PNP dito sa may dito sa Peña Francia. Peña Francia. Ingat-ingat kasi marami pong mga kababayan tayo na nabibiktima ata ng Mga snatching, mga salisi. ng gamit. Medyo po sa ating mga listeners sa 105.5 and dyan sa Legazpi, dito po sa Naga City, grabe na po ang buhos ng ulan. Kanina medyo pumapatak lang, pero ngayon medyo bumagsak talaga ang malakas na ulan dito po sa Naga City. So nagkakaroon po ng na-disperse yung kadami-daming tao sa kalsada. Medyo yung iba talaga rain or shine, and yung iba talagang kailangan po magsilong kasi kanina sobrang init, then ngayon umuulan dito sa Naga City. And pasalamatan ko pala, Manager Ken, yung nag-arrange ng ating studio set. Oo, magandang set. Thank you very much kay Russell and sa kanyang team, ang event, si Russell Sempuego, and of course ang kanyang team na sobrang ganda ng ating set. Parang ayaw ko nang ipatanggal ito dito sa studio, sa sobrang ganda ng mga flowers. And of course ipailing mo nga ni Mike ang satuyang set, sa satuyang salamat sa event. Sinda po ang sponsor kan sa One Media TV 48 Naga, and of course ang Idol News FM sa pagayon po kan sa Muyang Studio. Iyan then iniman sa tuyang mga barong ali sa Azuria sa bridal shop. Yan mga tugang ang sa Muyang set digdi po sa Naga College Foundation sa Karahayan Buot kang event ni Russell Sempuego. Okay. May nag-perform manager habang yaon na si LDB Norostro po sa Naga Metropolitan Cathedral. Dawa nag-uuran, may mga presentations po ang sa tuyang mga hobbiness, mga aki, mga youth, para po sa baton ang satuyang pag-abot kang satuyang mahal na ina. Pasirin dyan po sa Naga Metropolitan Cathedral. Dawa nag-uuran. Iyan po ang faith and kan satuyang dyan mo mamamati, Manager Ken, itong nakakagirabong pag nahihiling ta ang imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia, maski nag-uuran, padagos ang standby kan sa tuyang mga kababayan. Naghahanap lang ng mga masisirungan or even basa na kapidasong karton. Okay na yan, basta mahiling ninda ang image ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sabi kay Idol Bong, itong mga deboto na talaga, dapat pagpainito sa pagpuon, tapos at the end mauran, dahil man sila nakakamati nila matapos yung traslasyon. And even nga niyan mga buyador, grabe ang kayan sa laog dyan sa perimeter kang andas ni ina, pero halos bugbugan, siksikan ang makakapot ka lang ng andas na Nuestra Señora de Peña Francia. But ang sabi kang sa tuyang mga buyador dyan, okay lang dayan, Manager. Kaya ang iba nga talaga dyan, tinutuyo talaga mag-irinom.
Kasi Kaiman talaga ah, totaling gustong Oo. nagpautot ng liquor ban. Liquor ban, oo. Kaya pinipilit nindang mag-inom ta day kaya ang nangyayari diyan sa ang init na yaon diyan sa perimeter kang andas ni Nuestra Señora de Peña Francia. And iyan mga tugang ang nangyayari ngunyan digdi sa Naga City. Sobra na ang kusog kang uran na yaon diyan sa Luasta, and yan po ang ano. Balik muna kita sa mga commercials. Pasalamatan taan sa tuyang mga sponsors.
it's me, Kenny Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen! Full of sorrows and ending wars, fake news, discrimination, immoralities, deprivation of the poor, imbalanced judicial system in our society has need of a mother, an ina who will give comfort belief and tranquility to her weeping children.
Despite of this, we, the community of the faithful and the whole church in Bicol, especially believe that enough let us now raise our voices of love to Ina as we sing the hymn to Our Lady of Peña Francia. ¡Viva la Virgen! ¡Viva la Virgen! Gloria y poder al pueblo creyente con gozo te canta amoroso y besa tu piel. Sunod po niya itong unyanang panibig kay Nuestra Señora de Peña Francia. Liling iyaman sa ko o mayra ko na ina Virgen de Peña Francia, ang pagkagadan at tabayo man ako sa
daraning dakulang pagsarig sa imong pag-ampon, minaluhod sa imong pamitisan sa paghagad kang sa imong mahalagang pagtabang. O Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibiyan, tabang, to be truly worthy of our baptismal dignity as children of God. We pray that all of us devotees and all of us voyadores be made worthy in our celebration of Paschal love. We now dispose ourselves for the prayer of blessing. let us pray. O loving Father, we give thanks for the gift of devotion to our Ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Bless all the voyadores who have participated in this transmission procession. Your grace has moved Mater misericordiae. Ad nos converte. Et Jesus benedictum fructum ventris tui, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Spiritus Sancte cooperante preparasti aut cuius commemoratione let
eius pia intercessione obstantibus malis, et Hi guys, it's me, Kaylee Alcantara. Please like and follow IMJ Interactive. September 2019. September, the month of Our Lady of Peña Francia. 2019, the year of the youth. My dear friends, the theme of our celebration of Our Lady of Peña Francia this year is doing Christ's mission with youthful hearts and with the Blessed Mother, Our Lady of Peña Francia. Welcome to the pilgrim city of Naga. Welcome to the Archdiocese of Cáceres. It is truly a blessing from God that every year we come together, people from all the countries, far and wide, to celebrate and to honor Our Lady of Peña Francia. It is not just the feast of our Blessed Mother, it is the feast of the Bicolandia. It is the feast of the Filipinos whose hearts are close to the Blessed Mother, especially Our Lady of Peña Francia. Let us not forget, our Blessed Mother invites us to unite ourselves to Jesus, most especially in His mission of proclaiming the good news. But we do so with hearts full of youthfulness, of vigor, of enthusiasm, above all, of joy. And so, my dear brothers and sisters, come to Naga City, the pilgrim city of the Philippines. Come to Archdiocese of Cáceres. Together, let us celebrate the solemn feast of our Blessed Mother Peña Francia. Viva la Virgen!